Meru yakara atia? Kiu kiuria kietu utuku bwa narua, muthikiria na mutegeri wa Weru TV kiri mubango jwa Chunki kia Siasa. Nontu o buria kuukia ni gukwia mantu jangi ja manyaru nyuma ya impeachment ya ijiri kana tu ya ithatu kwithirwa ikirema na Senate o ringi, iria yelecwa ithirwa icokia Gavana Kawira Mwangaza ndene ya kaunti ya Meru, ari gavana wa kaunti ya Meru, then kwakara atia? Nontu ni kwijite nendi petition ijiri, ithatu actually. Petition ya mbere ni petition kiri koti na activist Mike Makarina arenda itua riria Senate rithirwa ritayanirua nontu bwa mitaratara na irakueta athiatirwe kiri bunge ya Senate. Ni mitaratara tukiariria utuku bwa narua kiri mubango wa Chunki kia Siasa. Again, kuri gikundi kingi na gikwenda maabisa 12 ba county, ba executive, bethirwa bakiebelwa itine kana nao bethirwa bakia impeached. Bu bukombikana MCA bakathikirwa untu bu, kana ni bana bakethirwa baki impeach, na ukia kwithirwa baka impeachwa, then kwakara atia bakurukia bangi. Another thing, ni petition ya kwithirwa county ya Meru ikia suspended kuringana na gichunchi kia katiba kia 192, na kiria kiariritwe kiri section 122 ya County Governments Act. Mantu jano tukethwa tukiariria utuku bwa narua, nontu saini tayari ni ciambiritie kwithirwa ikiuthuranua. Nkwona copies ikithiurunka mitandaone cia saini ikwithirwa ikiuthuranua, ati county ya Meru ye suspended, kana uria bamwe bakuuga ya dissolved. Ya dissolved kwakara atia thaa ii tuti na IEBC in place? Kumaanisha ati gukethwa kwina thina ya kikatiba somewhere, kukia kwithirwa president aetikiria ku suspend county ya Meru. Wengwa aetikiria nontu, of course, nakumenya guti na IEBC na kura no mwanka iringwe ndene ya mieri 3, kukia kwithirwa county ya Meru ikaa suspended. Nontu bu county ya Makueni ni yeretie, I think, mwaka kiri kipindi kia mbere we kia devolution, nontu bu bwarema, na President Uhuru then aria kwithirwa aisaina county iria ya suspended. But then miaka ni itite mwanka ira thaa ii. Is it about time? Nontu Gavana Kawira Mwangaza wengwa naugire kinya we akawata initiative ii mbaru. Karibu kiri mubango ya Chunki kia Siasa utuku bwa narua rua. It's gonna be fireworks kiri mubango yu. Nontu twina mukuru wa kiama, Bwana Kinoti Marete JR. Karibu sana, Bwana JR. Thank you, Martin. Thank you very much nontu bwa utwonera kanya. Yes, sir. Our very good lost friend, Mheshimiwa Romano Mwitwa. Karibu sana, Bwana Romano. Thank you very much. Asante. Asante sana. Romano Mwitwa ni former na MCA wa mbere wa ward ya Kangeta. Karibu sana, Mwesh. Thank you very much. Na, okay, Bishop of Hope, Mheshimiwa Mwenda Kirinya. Kirinya Mwenda, karibu sana. Asante sana. Thank you very much. Kirinya Mwenda ni MCA nominated ndene ya mbunge ya county ya Meru, anominate ni kiama kia Mbas, kiria apparently kiakobethanitie bunduki. So, karibu sana na gutegeria aranira na bantu kiri SMS line yetu ni 40188, na namba ya SMS itina marei. Namba cia thimu iria au nthi TV-ini iku no turingire, tukethwa tukithimwa uria twita na mbere nene ya mubango uyu jwa Ichunki kia Siasa. Na of course, no utie comment yeku kiri fan page yetu ya Facebook ni Weru TV, turi live kiri fan page yetu ya Weru TV, turi live kiri channel yetu ya YouTube, Weru TV. Aranire na batu, no utie comment ciaku, ukethirwa nkithoma uria twita na mbere na mubango uyu jwa Ichunki kia Siasa. Tu now, Bwana JR. Meru, barua mambo ni mengi, masaa ni machache. Literally. Nontu thaa ii, kwina petition iji ithatu. Is it about time maybe itaale rinene riujukirwe ndene ya county ya Meru, maybe to invoke Article 192 to suspend county? We think about it for 3 months. Turinge kura ringi buyaru. Because, my guy, mantu ya kuingia. It's getting real, eh? Yeah. Well, Martin, bwa mbere kabisa mbere Murungu arokumwa mono nontu bwa opportunity ya kumba kwaraniria na antu betu. Yeah. And again, mucokeria nkatho nontu bwa Ngai. Kinya ethira munene wetu atwirite tigwe El Nino, niragwire El Nino. So, well, mibango ya Murungu actually no wengwa akiwitherwa miji. And then, ncokeria antu betu nkatho inyingi mono nontu bwa kwithirwa batuthikirite, Martin, na kinya utongeria bwa TV, na kinya Kameme. ya Weru, tubacokerie nkatho inyingi mono nontu bwa that opportunity ya kumba ku educate antu betu na tumba kugaa ume. Teka twithaga twina monopoly ya knowledge, but ka tugaga ume inya bongo bakaringa thimu bakauga bwao. Well, ngigucokeria kiuria giaku, uni ngagitega na njira ijiri kana kuombikana ithatu o jau cia the petitions which are there. One, e mbere kabisa gatuge atiri, something has got to give. Na mbere ma on the onset, Martin, uni ntithagwa ndi muntu o kugaruka. Kwiragwa losers batithagwa bena afuasi, winners bo betha bena afuasi. Lakini uni, I stood and I still stand my ground. Indendete kwithwa kwina ugaruruku kiri nini. Na gitumi giakwa kiari kimwe angi, Martin, and you know that, utiumba kurekerwa na agorega kurekanira. So, basically, jaria jangi jonthe jejirire, uni ki uni yari mpongeri buria ndetikitie, kana jaria ndonete, nontu mbimaginaga ugwe ukathithirua favor, it is only right for you to return the favor. Ii, Matthew 18, na itwathomere antu betu, basically ukarekerwa mantu amanene, kinya ugwe, kinya ja manini no urekanire, kana kinya ja manene nkuruki, nontu, I mean, you've been favored. Na igita riria wancha issue iu ikwa dealt na mantu jegie Murungu, kana muntu akumiconnect na Murungu, it is always good actually kwithirwa wi muntu wa guset precedence, nikenda kwithirwa kwina kurekanira. Aya, bojairi, uni ndi mukari wa Meru, ntikwimagine, Martin, kwina u MCAs betu bomba kwebera with suspension or without suspension. Kethira uni ini bakwakilisha kama, kethira ibetikitie mwanka bajukia muntu baikia Senate, betikitie na nkoro imwe na mathuganio jamwe ati kwina either wamba kana kwina gwapointana buthuki, Senate yete decide uria yete decide. They don't even need to be petitioned, in my thinking. Batiku need inya kwa petitioned. Babwiri gucoka beja bagaita ngugi iria iri yao. Beja bakathithia ngugi iria iri yao, na kiria kingwiragia uni, in all fairness, menya kinya Kawira karetere athikirwa. Kuna ri kwina mantu jaria jakarikire, jaria jethiritwe jaria o gatuge kinya ukeja kwithwa jatari o mantu a mbia na jau jangi gatuge akurekerwa, ja uria arekerwa aria ringi na tutaigitue mono mantu ja mbeca. Nandi akeja kwithirwa etire arekerwa, yani iria kabisa guti na issue, na acceptaga kirwaria rwawe, makosa jamwe jonekana, akauga tini. Iu iti directly kiri uni, iri kiri baria. Nandi it would be reckless ya MCAs betu, baeja na aja, bacoka baethio, mantu jaremanire na aria, na ijaria twaugite ni kana ni aire murigo, kuringana na wakati bekugita aja. Ethira akuregwa ujwaira. Uni niki mathugano jakwa jubwiri kwairwa ni uria ni auga nwe wina ai, no wina makosa jaiku jau. Na au, uni ki uni ntithugania kwetha kwina witch hunting, kana gintu kingi ja kiu. I muntu etwe, Martin Nju, kana nthiguru aja, ugwe no appoint uria kwagirite, ii, urete mauku maratati jaku, twitanie na ugwe. Ni ati utakinyire assembly, na ubwiri kuja assembly kuringana na sheria, nontu bwa kina na kina, uni neka ndaactaga, ja uria nani auga anda deployetwe, wo to explain na gisheria. Twakwona na makosa, waane. Twakwaga na makosa, ucoke ngugine. It is as basic as that, Martin. JR, it is as basic as that, lakini notice ati MCA ba very determined. Very determined at some point kwithirwa bai paralyzed thirikari ya Kawira. Well, so, kukeya kwithirwa, no, it will not make any political sense, kukeya kwithirwa CECs ba kana antu baba weti baeta kana barewita, they will be impeached either way. No, na the question here is, Martin, eh? Tiga ngucokie ndi muteteri o mwingi, nkauga ngaciuria atiri, menya, they are doomed if they do and they are doomed if they don't. Doomed if they do, nontu rutere rwa Kawira rukauga i witch hunt. Lakini o jau Senate irathithirie, uga babu butikavaga kinya impeachment ya Kawira butakavite live. But twingwa itwomba gukira muntu akadetermine nyethera o muntu akethwe rutere rwawe kuringana na uria Akenya twithaga tukari, twithaga twina biases cietu. Lakini muntu kinya nkorone yo engwa akethwa akimenyaga au wenyewe, au igukaina makosa. So muntu akingwa tukethwa tukimenya atia. No ndi doomed if they don't. Nontu uni gatuge uni ndi muringi kura wa municipality. Caleb na supportaga this whatever with my blessings, tuge kana blessings cia Amiru bangi, I mean, antu bangi ba municipality baria bathuganagia, something needs to be done. Ntikuthugania uria umba kwija kumbe explain, ati no, muntu na ari na evidence yonanagia ng'ania na appointitwe njira iria itiagirite, kana mbecha iciaurire, ambira, "Isasawa tu, itukare ou mbecha ciaku iciure, and I'm not going to question it further, nontu itwacindirwe na aria." Of course, nyani ngwa nkoria, I mean, do I have a competent MCA? Uu ukeja ambire una, alafu na wina that strength ya kugita uu, na nkwete that mandate. Ucoka wijombira guciumbikana, nontu itukira kwirwa tukwingana na Kawira, or anything like that. O muntu naite ngugi ewe, Martin. Kawira nwe executive. Naite ngugi ewe executive. Nontu uni ntikwenda, uni ntigusupport ri, ntigusupport kuparalyze. That word, inya ntisupport MCA ukwenda ngugi ewe iria akuthugania agiguparalyze ngugi itikagite atia. Nontu who is the loser? Ti uni. I uni ndi mwananchi ni nontu ndi ome na aja, uni kiria nkwenda ija thaa iji nandi ntige gwita na ruji, you know, like, na barabara ciithirwe cii, bethirwe iba coordinatite uria bakathithia kenda uni ntigasafe. So, I mean, at the end of the day, ukeja kwithirwa bakathingata utaratibu buria burio, uria ukethirwa akienda kwaria, and I would say, when you have the mandate of the people, Martin, it does not really matter what anybody else says. Ija ukwona president wetu thaa ii, turija tukamwira batu anga taxes, anga mbi, awe, it will get better. Etereni, bwachuna, bukarigara. So, tutikwenda kwithirwa twina muntu uti wa kuthithia. Do something, woga explain later, lakini undi uthithie mantu jena fairness. Nandi tugakira mbecha ciura, that is number one, na tugata twija na verdict cia kwingana na muntu for no apparent reason, na uria tukengana nwe nwe, kethira gutina nini aticoka, ugatitetera Martin. I mean, it's all very fair. Fair enough. Ethirwa atina makosa, acoke ngugine, ethirwa ena makosa, aete. Fair enough. So, Mheshimiwa Romano, nukwigua matheta ya JR. That governor na implicate antu bana kiri response yawe kiri nthitango kiri Senate. Aua, CEC wa finance norwe, CEC wa public service norwe, county secretary norwe, antu bai baweterwe ni gavana kiri response yawe. So it will only be fair kiri JR, mukari wa municipality, ukia kwithirwa MCA owe, akairitaniria ete impeach antu bara ba implicatirwe. Sawa, asante Martin. Bwega nontu bwomba kanya ka mbumba kwia, tumba kwarania na tumba kwirana uma. Na nkiambiriria na ucokia kiuria kiaku, kana kwariria issue iu. Bwa mbere, JR akiambiriria kwambiriria na atwika weruni. That we point yewe iri mama ebeletini. Na u ataluka bado thaa ii no akua. No akua na ebele. No akua na ebele, of which ntikwona bu bwikarika na ibwaremere. Na Bwana Martin, kinya ethira antu by biased, twinthe itukumeina andu eyambiririe. Mantu ya impeachment ya governor, i mantu yakarirwe nthi yarua ni leaders ba Meru who are on top. Na baikurua motion yura, kinya ukathikiriria some MCAs, yuta draftirwe inya Meru, you are draftirwe Nairobi. Then MCAs bareterwa. Another thing, these MCAs bambiririe usaina this motion before kinya bamenya what the charges were. Nontu betire bakara nthi, twerwa kiama kia UDA kiukara nthi, baku approve motion ya kuimpeach governor. Basi ekara nthi, ya we ku approve kuimpeach motion ya governor. Bataici what is happening. Then one day, ndenda kwaya na history what happened. Tuku imwe, beta Nairobi, beri bete Nairobi, bathomerwe motion, ura yukari kenda ba agree, kenda bona ina bakurekebisha. Riu ibasainire motion batikumenya what is happening. Beweta Nairobi riria betire Sunset Resort, kwethira kwina fracas kidogo, bakamatwa, beta bakamatwa in bus, baikwa kwa Mutunga mucii, I think area cia Karen, betire batia ngari nau baikwa in bus, beta Karen. Beta, barirwe nau. So, mantu yaya kuwa implication nambi, antu iba implicatirwe nambi nambi. Gavana aikurwe biuria bira, kaugire, "This is not my responsibility." Ukethira ikwari na this issue, muntu uno, uno, uno abati kurwa. All of a sudden, ndweri kuthira na ara Senate mama eta kwatwika charges ira cionthe, akwebelwa charges ira. MCAs baa betu bataurukire. The first thing, ikwinama Mombasa. Then, Kuri-strategize. Kuri-strategize. That means they are determined ku-paralyze thiri. Kinya uu, kinya muntu, a layman, muntu inya wi kithakene buru, atiri akwona amenya antu baa batina we. Ukethira andu ere kuthira, mbere bakirelax inya for 1 or 2 weeks. Kombeka antu baa bakara nthi, bakaraniria tukamenya, if we solve this problem, nate ikaumba problem ii, ikaumba usolve. Bena wa Mombasa, twanjire kwibua kwina ibakwenda kuimpeach CECs. Mantu ya kwa petition ireti assembly, nobo ba MCAs nobo ba strategized with Really? people who supported them outside. Proxies. Yeah, proxies. Bakerwa, "Reteni, reteni mbi petition ii, kenda tumba ku act on." Those are fact. You know, Bwana Martin, uni nimekuwa MCA for 10 years. And I know what happens in that assembly. Inkumenya everything what is going there, na mbi, na mbi. MCAs babetu, na I want to be, ndienda kuwa without fear of contradiction. MCAs babetu, majority of them, especially the elected, majority of them, they are being misled. Na sana sana leadership ya assembly. Led by who? Led by the speaker. Na ku mislead MCAs. Nontu bwa mbi, antu ba MCAs baba bawita Mombasa, they went there as an assembly. But beta as an assembly, assembly ni member 69. Bageta na mucemanio response ni assembly, ibakwenda utenga the 10 that supported the governor, eti bakara nthi 59 ira impeachire mbi governor. What is happening? That means antu baa kwina ndwere yo ndene, na speaker nwe atikwenda kurungama guide MCAs baa ura kubatere, nontu ukethira betite mucemanio jwa assembly because bari per diem ni assembly, hall ira batumaira ni assembly iriite. Imbi biutuma bweta bukaua 10 riri tibati kuya certain meetings. Twite meetings general ya nona, then kwi mucemanio the 10 itibati kuya. Mheshimiwa, kaba we less members. Are they less members of the assembly? Some of them are elected and nominated just like other members. So now I really want to discuss, twaririe mantu ya mucemanio ya Mombasa because ndaiberwe kinya kwi MCA bawatirwe nao. At first, ukugweta ati gavana naugire mantu yaya yabati kwambiria na these officers. So if ukekwithirwa gavana na confirmire untu buu, then it will only be okay baba bakibwithia their constitutional mandate, bete antu bara gavana awetire akiuga ati nibo babati kuurua, borue. Nio bwana Martin, how should it start? Itibati na kwambiriria kuwa we are impeaching these people. Ibati kwambiria mbere assembly ii, baretire Mombasa mbere inya bacoka babwithie first thing assembly. Irio barenamire Mombasa. Ukethira they are in good faith, kintu kia mbere, barabati wetera baka resume assembly, ba resume assembly, barua ikaandikwa cia wita those officers, kenda babaurie biuria. Ti kwambiria kuwa, "We will impeach this and this and this and this." You know, that's not the way, nontu kuwa kwambiria tu kuimpeach antu ba, iu indwa outright fight. Okay, fair enough. Mheshimiwa, what is this? You know, governor naugire we, ria echokere, I'm sure bwa Na Martin, before that, uwe nontu ibwakavire ria governor achokere. Governor ria achokere musafara uyu abwithirie kuuma Keria mwanka ara ywathirire, no ibirua a message that apologies. Let us reconcile. Uni nkuromba msamaha ki muntu ura wonthe ndakosera, na inya ni ukethira kwi ndakosera, nkumuromba msamaha, na uni ukethira kwi wo nkoserete, nkumurekera. Nkumurekera. Statement iu akie mbere, ebati mbere u cool temperatures kidogo cia siasa cia Meru. Na uni nkwenda na mucemanio Mombasa na yuo, nkiongela kanini nontu Kirainya aka respond. PS Kiburi nenamire Mombasa. Neta acemania na MCAs. Na baria na kwi kagina atumi akwa abanenkera the 59. Atumi no? I don't know. But then ndo twira, but of course we know the facts. How do you know ka atumi? Kana how do you know? Of course, of course, mai tukumea proxies cia we nuumba kwithira amutumite. Okay. Martin, is it my time now? Yes, it is your time now. Au ku apology, nio nkwenda twambirie mheshimiwa nontu gavana ari ucoka, her biggest message, na eraririe, na arie na unyenyekevu bunene, au atiri, uni nkuromba urekeri kiri antu bara bonthe mpatiritie, na kiri bara bonthe banthukiritie, nani nkubarekera. Afilisti. Anyway, can I respond? Yes, please. Menya mbere, a lot of things ikwarui mheshimiwa. Ntaiche mheshimiwa e talented na kurongoa na inya ugwe. No, si you give me my time. Si nilikuwa nimenyamaza. Ukiri ma assembly na members ba nditaa nabo ngui, uni angukiri. Mbere burua nkethie Mumiru, it's been a while. Ntiria Gichunki. Honestly, ndamisite Gichunki. So Gichunki missed you. Ah, thank you very much. So, ibwega sana. But first of all, Martin, Ka twambe twambiririe nontu urongo bwirawa no bwagare the whole world. Uma mbere bwambiririe inya kwona mauru ya wita ate? Ya utamba. Ya utamba yambia wita, urongo bukethira bwitire bwaita bwaita na gwatuika that is the truth. Now, urongo bwa mbere, na buria ntitikiria Mumiru akimwa nabuo ni Mheshimiwa Romano, ni ati eheshimiwa basainire motion batithomete kaa batene. Kinya yutari o, kinya yutari kinya yutari o, that is a lie. Nontu number one, there is no way umbikia usign blank impeachment motion. Buu number one. Ibi bwasainire? No, thikira mbere. Buria kwa kari, UDA bari gutirimana. Bauire baku withdraw support yo inside and outside the assembly, e Governor Kawira Mwangaza. Na kwatuika kwina impeachment motion ikeya, ba support. Sawa sawa? Number two, kintu kiwitwa BAS, kiama kiria mbithaira ndi a very proud member. Including Mheshimiwa kinya no BAS. Kinya no BAS, ni ndamuregister, by the way, he should thank me for that. Ndamuregistere kiamene, na inya card cia kiama na mbi no, ni ndamu processaira na team ewe, so na kumenya who I am in the party. Okay. Yes, ti just hivi hivi kiamene kia BAS, uni ndwamirite nini ira nene buru, constituency ira nene buru ya vijana, and we are the majority, about 70% of us. And I think kinya we is youthful, imurwamirite. So, I also represent him. Now, urongo bwa kuuga that batu tusainire motion tutene is a lie. Nontu sheria ina procedure. Menya at least advantage yekwa nkiariria mantu impeachment, ka ndi na experience nkurukia mheshimiwa. Kinya ethira nakarite assembly miaka 10, we utiwa impeach inya rimwe. You know, that's for the record. Na ni mbichite muntu yana ya thatu. So, tukeya mantu akwariria experience ya impeachment, he can only learn from me. And that's a fact. So, nabati gwetera nkamweleza, nontu ni ndi na advantage ya kuimpeach muntu ya thatu. Insainite, you know, impeachment nyamu ira, list ira, riti rimwe, ya ili, ya thatu. Actually, I've been part of the people ba prepared inya impeachment motions iriku ira. So, I am an authority mantu ya mbi, ya impeachment. That's a good introduction. Yeah. So, mheshimiwa, no, not wrong. You see, you learn from the best. And in this case, utiona best ingi, mheshimiwa, except you ni na members bangi bara beta ate. So, it is not true. Nontu kinya riria usaina, you sign like three copies. Embere, ya iili, na ya ithatu, ugaichikia we ngwa gi clerk wa county assembly. Uti wati njara, kana usukumwa, kana wirwe anything. Wita kuri affirm that obuo we nuwitikaniria mantu yaku na mantu ya. So, mantu jau yeku, na impeachment motion igwita bura na members bathomerwa Nairobi. Irio kwetire atia? Iria ndiko twikire the issues cia impeachment wita atia? To settle. Thina mheshimiwa iku rely na rumors cia eheshimiwa bara bata support a motion, ba rumors na urongo bubwingi sana. Indi we nontu nwe at least i mouthpiece ya ku amplify yara either bangi batiumba kuua, mheshimiwa ake aga amplify urongo bura indi o bu yakara ya buombi, ya buo uma. The other issue ni iu ya twari Sunstar. Ntuku iu was a meeting called, yetawa consultative meeting. Kenda mheshimiwa batumirwe i Kawira, actually, by goons. Icio goon ira ciatumi beya kwaragania mbi, the consultative meeting. Inda monere nario. Ngoja, mheshimiwa, relax. Athirieni mie murume ri, utetera au akinde uni. No, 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 relax. Etera. Ari, no, uti me ombita goon. Ti uwe. Twe ande aku respond. I should respond on that point. Mwe kanya respond on that. I should respond. On the goons, yeah, on the goons point. Because now, uti me akua and atumirwe de goon, na nde I should respond, ukendelea. Nontu ri, you should allow me to respond. Martin, atiri, please. You should allow me to respond. Uti me muntu ameombita goon. 30 seconds, 30 seconds, mheshimiwa. Bwana Martin, mucemanio uyu wari Sunstar. Au you are consultative meeting. Na ibo bauite you are consultative meeting. And then you were used as goons. Yeah, na twatumirwa as goons. What happened? Because they were heckling. That meeting, we were called, bauite betite leaders. Then, you know, in the assembly, there are two groups. Yeah. Betan ikweti many leaders. Me was one of the people who were called. Na barua. Ke meeting iu, not barua, message. No, wakwandikite. Message waumite from the assembly, from the assembly. So, it's not, assembly, atera nkwere, assembly iteandika message, ngoja nthirie, etera ninthirie. What happened? What happened, Martin? Ngoja, ngoja, etera nthirie. Twiweta mucemanio juu. Antu ba, nontu ikwari leadership, yetete antu bara bakwenda support kwinga governor, na iberi bakeya bachange some money. Baria ukinya kuo batwona, irio betire baraitithua mbasi. Baiwitithua mbasi, baikwa kwa Mheshimiwa Mutunga mucii Karen. Walibebwa na basi, batiire ngari cio, baikwa Karen. Beta Karen, irio betire bararirwe, ikwari na ma MPs ba Meru ibari kuo bonthe, kina former deputy governor was there. No, ya former deputy governor uni natwithire Sunstar, kina Biriri Matters, kina Kiraitu Murungi ibatwithire Sunstar, imbi beyirite bo ka bari members ba assembly. And they are all leaders. Kinya bo bari leaders na ibalusire. Baiwita Karen kwa Mutunga, inao betire bararia na baraerwa no mwanka ba support impeachment motion, na every MCA anenkerwa ngiri 100, 100, 100. That's what happened. I can confirm that. After that, now they came. Impeachment, thaa ii nukwona impeachment nietere iretwa uria ikari. Thaa ii still these people iba ku threaten the 10 MCAs bara ba supportete governor that ba baruta kamitine next week. Okay. What is happening? Martin, I think, kwamba lau time wego, please. Tera kumirewe. It's only fair. Yeah. Uni mea tukona. Have your time. Ni tontu nti uchemuka ari urongo bubwingi mantu ya assembly. Relax. Relax, mheshimiwa. You know the rules of engagement. Okay. So let us Please carry on, mheshimiwa. Let us engage soberly. Yeah. So uikwa kurema substantiate no amwitite. So that tells you. Now, let's proceed. Now, twendelea. Iu indi yo murongo ira witate. So he goes on and on and on and says, mbere inya ya twita Buranga nini, tweta Mombasa. Assembly, ararita ngugi kuo for 10 good years. Na nakumenya assembly calendar iyo. Sawa sawa, mheshimiwa? Yeah. Na nwichie kwina gintu gitagwa short recess na long recess. Of course. You are aware that currently we are on a short recess. That's okay. Na nugumeire ikathira. Of course, in next week, this Tuesday. Ithira this Tuesday. Yeah. Irio tucoka mbi? Mbungene. Tucoka mbunge. Yeah. So, assembly i procedures ciayo, which mheshimiwa is aware. But nontu bwa, ambite Kawira mentality. Ati kwenda, eterani mheshimiwa, you relax bana. Relax, I engage. Kawira mentality. Thikirani. Kawira mentality. Ati kwenda ri. What is Kawira? Thikira. Kawira mentality. Nawe imbi bietwa Kawira mentality. What is Kawira mentality? And we host your show kana Ari, okay, kwaria mantu Mheshimiwa, yamwe. Proceed, please. Mwe kaja, Mheshimiwa Romano. Lakini kwi mantu yamwe atibati kuwa. Okay. It will be very difficult uni Martin Please proceed, kwen proceed. Nginjiri when he's drawing, akethira ena time we kurespond as he wishes. Mheshimiwa, mwe kaja. You see, you love your time. Yeah. Ukua ibo ambi, you love your time. Ti ugua, but me ugua Kawira mentality, nubati kukua imbi kenda mbibua na inya muthikiri oro wetera unkueleza. Elewa imbi ugwita Kawira mentality. Yes. It will be very difficult. You see now, it will be very difficult, JR ri. Proceed. Iku engage muntu aki interjecta na, you know, uni nkumea binkua when I say Kawira mentality. Sawa sawa? So you should have waited, mweleza Kawira mentality ikuwa atia. Now, he chooses, mheshimiwa I choose kuria kuelewa. Na akielewa aritite ngugi assembly for 10 good years, kuelewa that kintu gitawa short recess na long recess. Na within those time frames, mheshimiwa irio bwetaa Mombasa, irio bwetaa Arusha, irio bwetaa all over those other places. Tell me I'm lying. Of course, I'm not disagreeing with that. Very good. Uti ku disagree na bau. Now, but it depends on bila tweta kwaria. Sawa. Endelea ni. Sasa, you know. Me, okay, kombo uria kiuria, I just responded. Now, nende, Batu gwita Mombasa gwetu, ya folete through calendar yetu, bure kuwa that within this time ya short recess, bukethira either bwi Nairobi kana bwi Mombasa. That's how it fell. Twethira twi Mombasa, kiumia kii kitate kethira. Kiki turi actually kikuthira thai. So that's how we went to Mombasa. Ti nontu anga twetire kunora mathaga, ku re-strategize na kuthithia ngambi ngambi. Number three, ndenda mheshimiwa ambira atiri, ni MCA uriku inya umwe wa County Assembly Meru araikua akiuga gukethira kwina impeachment ya ma CEC? There is none. Bura gukari ni atiri, i wananchi bapetitionite County Assembly impeach antu bara. Which is constitutional. Which is constitutional. Lakini na batu twi Mombasa, Mheshimiwa, nwarua na batu bawi proxies benu. No, no, no. You see now, nite antu wate witikiri proxy Kawira. What I'm trying to say is, wananchi bebongwa bena power within the constitution yo petition assembly. Na ti petition imwe reti assembly ira. Tukwa andu nendi petition bwa chi ukinya ukenda so far. Ireti iba Salesio and many others. Bara beya assembly kuuga atiri, kwina issue A, B, C, D. Assembly ibati ku investigate na yatwaa mbi. One of them actually ni ira inya yarea mantu ya NHIF, ni yite assembly kwetu. Mantu ya kegucia farmers, something mantu ya coffee, ni yite assembly yao. I can count and count petition ciu kinya inyanya ira cia assembly. Batu twi Mombasa tukirita ngui cietu cia committees na mantu yangi. Twona kinya batu mitandaone that County Assembly ya Meru ni petition impeach a number of people. Batu inya tutakinya assembly Tuesday, tutachoka inya twita twailia petition iu ikari atia. Speaker twona akaua petition ii ni ailwi committee, ii nio ni ailwi committee, ii nio ni ailwi committee iriku. And mheshimiwa nakumea those are the procedures iria ichiita atia, ithiatawa when a petition comes. So, ukona antu bambiriria uchemuka mma, na kinya eheshimiwa batiraria. So far, uti mheshimiwa araria au atiri, batu twi county assembly ya Meru, ii nio direction tuwita atia? Tukuyukia. Tukuyukia. Uti wa araria, kaba inya Kawira aririe. Uti MCA araria. So far, MCA bakiri uriku? Bakiri u, lakini uigua misinterpretation na ara, that nendi na kinya gavana wengwa, akauga endi MCAs ibakwenda we impeach. Na thayu kinya petition itire ya methene ye, tutanenkerwa yo, ithomwe inya i speaker, nontu that is the procedure, au atangaza, tucoka Tuesday au atiri kwi petition yiyite au, na ikari u na u na u, na ndirienda umicommit ki committee A, B, C, D, bete batoe answers within either 14 days, kana within 7 days, kana 60 days. Nontu according na standing orders cietu ni cietwa mwanka up to 60 days cia kuact on any petition ira yiya. Now, buru ka twithire, in as much as isiasene turi, procedures inya cio ka twitikanirie na ara kwina procedures inya cio ciite atia, icithiatwe. Then number three, mburie Mheshimiwa Romano, with all due respect, uti mheshimiwa i county assembly ara aukamatirwa akiri ni anybody. Bara ni antu bena family cio, bara ni antu bena biashara cio, bara ni antu bai uongozine, na inya bakiuma uongozi, bakiya uongozine bwa MCA kana bingi, ni antu bari uongozine in other different sectors, makanisene, macukuru and all over. So ku insinuate that kaba ukamatirwa akiri, kana aba ukamatwa bubui is an insult to the county assembly members ba Meru. Nontu mbi, ni antu bena akiri cio, ibakumenya bura bawita, we have transacted many other businesses. Na inya ibasupportete Kawira at some point. Ibasupportaga Kawira, except rworigana twati antu mbuo batano baba batasupportaga Kawira. Some of us were very few. Na thindi ringi, ukambia kuwa antu baba bakamatiria akiri. Iba impeachite Kawira, iba supportite Kawira, iba impeachite Kawira. Sawa sawa. Still kwi bo inya amongst o batu, o bandu bo support u Kawira. At what level umbikie kuwa muntu umunene, athomi, na kamatiri mbi akiri? So I think, Mheshimiwa, honestly speaking, that's an insult to the members of the county assembly. Na uti member inya umwe akamatiria akiri ara. Na nkwire, Speaker Ayubu Bundi, I know Mheshimiwa atamusupporta, na supporta another candidate whom I also supported and voted. Sawa sawa. Candidate owe, kinya uni ndamuringire kura, na naiti ndamuringire kura. We lost honorably to Honorable Ayubu Bundi. Kinya bu ndinaitie kabisa, u ntamuringire mbi. Ntamuringire kura aya speaker. But now he is my speaker, I support him. No wikwa? Na speaker Ayubu Bundi, uti wa lazima ethia amenya kwira atiri, amenya kwira thiata direction ii kana ukathiata direction iriku. He is an impartial speaker wa county assembly. You know, same way, so, uti we ubati kwithirwa ukisupport Kawira, nontu utamusupportire then na no muringire kura. Now that you support Kawira te assembly, they are two distinct mandates. Governor Meru, they are two distinct mandates. So now, mheshimiwa, now, nende, okay, let me ask this. Urongo burake nkwenda kibutigaete on record. Ni ati speaker wetu kwi bo akamatirite akiri, number one, kana kwi bo akulazimithia bathithia anything. Ayubu Bundi, uti muntu inya umwe. Ndibwira u ndi mumemba o county assembly, ti ndi ome. Nontu I have dealt with Ayub, na I deal na Ayub every single day. Assembly na ome ya mbi? Ya assembly. Ayubu Bundi atimenya kulazimisha mumemba kinya umwe kuthithia anything. Ayubu Bundi ai speaker wa rwama u contribute assembly ara akwa kanya, whether no support bu kana uti u support bu, iu ni ungo ya Ayubu Bundi, na ntoona kinya ntuku imwe Ayubu Bundi e speaker wetu alazimithitie anybody. So it is a lie. Muntu uria ubwira uu nanga akethira i mumemba o county assembly thaa ii, no umenya witikia. Lakini muntu aumite ome uranga Ayubu na kulazimithia members, that is a lie. Okay. I want Mbere wija, mheshimiwa JR, you know, Governor Kawira narauire akuromba urekeri. Na uu nio yari message yewe ntuku iria ejire on a Friday, baikuthirania mantu ya Senate. Aua, uni I apologize and I forgive. Kuromba urekeri na kurekera baria bonthe banthukiritie na baria banthukiritie. So, I believe the first thing MCAs babati kwariria, kinya ni barari retreat, I think miambo ya governor. Atiri, governor na aturombere urekeri. Let's discuss that. Martin, ukambitikiria ncokie biuria biiri, indi mpambe ncokie buu bwaku. Bwa mbere kabisa, utiumba gwita ucwa munene ukwe kenda bwaria. It is not possible. Na turauga uu kairi. Isasa wakatwethie assembly itirari ku, irari Mombasa. Ina Mutuma arari. He also went to Mombasa. Ari mbere eta Mombasa, menya is not a, to county assembly. Akwenda kuinform. Baba, He also went baba i calendars. Mombasa meeting. Ugo no uria utikurekana ni aria. Gwe no ntukaewa kanya, na ndimenya ugwe ni insinuation. I don't know, menya tukuuria ja biria tubiorirwe senate iku receipt. Iria ari nio ina nyomba ikwame arere, ingari mbietire nio. Menya those were the questions which were being asked. Nandi tukagera miakambo, two for that, whatever. Na kiuria menya kiria nkwendete ojo kinya kimwe mbere inya mbita au kairi ndenda umuria, nontu augire, au mwisho auga, uni nkwenda kinya bado Kawira eta. Ndenda ambira hatia, ni atia nkamwingainga kairi ni nani na tunaretire seneti na gweta kwarema, imbi utuma rwito auga Kinoti no akwenda kugita atia? No akwenda omwenga. Ii, imbugire uni ndasapotaga kugea na ugaruruku nontu bwa kwithirwa ataendere kurekanira. Ntari na issues inya cia. Na uwa still utachenjirie mind. Nandi no uguo, uni mbigirwa ngiuga u Martin. Did I actually say I didn't change my mind? Let me ask this, You better pay attention, uthikire, nontu atukwenda kwithirwa twina rwaria constructive, tuthikanire, wigue uria uni mbugire atiri, indari na buu, na ndauga ntikana nontu untu buu ibwaremere. Ari ndauga babaingi ibokana, bakauga ati tutari nau, anga mbi, lakini uni ndio ndi au kabisa nontu bwa gintu kimwe angi Martin, na teka mpomba kugaruka, me am an honest person. Ti lazima muntu ethirwe e mutongeria ati kenda uga uma, no. I am not interested in all those kind of shenanigans. The thing here is, Mumiru omba kumenya uma na njira iriku? Nandi njira ya mbere ya kumenya uma ni ati ikwari na gitumi kiakwa ni Kinoti ontu marete, kiria giatuma mbuga kuge na ugaruruku. Na ndaugire ugaruruku nontu bwa kwithirwa ugwe ugwita warekerwa ria mbere senate. Alafu weja wambia kuonia matharau munini oku. Kinya akeja kwithirwa nagwatiritie nontu the simple fact that nurekerwe. Kinya gwenja weja ugite atia? Weja urekanire kenda nthiguru yumba gwita mbere. And now she has seen the light. Nandi, she has not seen the light. Ankwire why I believe. Uni Kinoti ontu marete ngwitikia atirona light, nontu ndauria atiri, aringita DG. Riu baba barari na ara baibanga mantu jao. Baikinya kuma Mombasa, barabwiri kwija, bakethira antu ba inya ibagwatanire na betikanirie uria bagaitaniria ngugi. Amwira, "No Mutuma uu nontu indirakurekere ri, nju, weja tugite atia? Tweja twarie." Na antu aeja ethira, baba beja bauma Mombasa Tuesday, beja bethira ibagwatanire na Mutuma, bakeja bethire Kawira gakwenda gususpend mbi? County. Gususpend county. Mbira kethira ti pride. of the highest order, kana kwaria urongo, nontu kethira nukwenda bugwatanira na antu, utiugaga gatwingwe. Iu ikumia bubunene ukona jeka mbuga, yani weta kiri antu, bugeta bugite atia? But you see, tukwete mandate. Na uni Martin ni mbiji mwanka thaa ii, kethira nararemerwa kwengwa, nwe gavana okwa. Uti gavana ungi mbiji, mbiji gavana Ikawira. Nandi kethira gavana Ikawira akeja kwithirwa narayukirie that initiative, kwaria na antu baba, tutithirwa tukiaragia nandi jeka, twaaneni twethe tukaringe kura, na riu na kumenya at the end of the day, yuni mwananchi akwenda ku inconvenience. Ti sawa sawa? Yeah. Arenda umbonia kiri inya na kiri inya uria ungi, guti mitaratara bathingatite and things like that. Kenda bakinya iku. Na ka dispel another fact. Uria gukaraga na uria katiba yetu ikuuga, na nyumure ya 12, yani itawa ya 2012, County Government Act. Martin, utiumba gwikia motion jwa gu-impeach anyone, utina support ya at least two thirds members of assembly. Na ti lazima bethirwe baiji imbi ukwenda gu-impeachanira. No. Signature iria cia mbere Martin wita ukauga atiri, jayo ketha yuni Kinoti. Yeah. It could be a petition, kana, na no nkuthomere 88, 89 na 90 ya County Governments Act. Wita ukauga atiri, uni indeteri mateta ja kuuga A, B, C, D. Bukari nthi kiaragone kia MCA. Bwabera uni inkuthugania i kureta motion jwa gu-impeach muntu uju kenda nteto ici cigita atia? Baba signature ciao cia mbere Martin. Kinya kethirwa uti muntu ungi wa explain Mumiru. Signature ciao cia mbere ciithirwa cikiuga, "Ii, rete motion tuthikire." Yeah. Ti turinge kura. Ire ijo ija i, inya tu tukwenda kuigua. So bakauga, "We support motion." Ti we support to impeach. We support the motion to be brought into the assembly. Icio signature iria cia mbere. Ijuretwe assembly tuthuje, tumenye fact ni iriku, riu nandi tugite atia? Otherwise, ukaja kwithirwa nkwaria urongo, Martin, why do they discuss it? Ina aba nani baumaga, betagwa atia baria beja the relative? Na tweta that gentleman. Ina aba baumaga, because bebwiri kwija baka prosecute their whatever, Mawira akauga nteto ciawe, kethira kwina witness yenda bwa akaejana, kenda these guys bacoka baringa kura. Ukeja kwithira betikaniritie o aria mwambirio, then ikumaanisha gutari na ageni ya gutinda gwita banani, bwibetira i, na ibwitikaniritie already atu gwimpeachie muntu. Ikumaanisha motion twabwiri kwija, tukathomwa, tugetana aria tugitite atia. Makosa ja baria bomba kwithira baringite antu bao nthiguru bau 10. Nontu ugwe if you, ukethira motion ijwitire jwa impeach, jwaretwa, na ugwe iria ubwiri kwija ku prosecute story. Iji, weja uga ari muntu uu ateatitie aja, na aja, na aja. Right? Kinya gavana wengwa na iji i right yewe kwija gwitetera. Nandi akurega kwija that particular day kana eja through proxy, to mwanka baringithikanira, yeah, bakaigua. Niki nontu bau bakuugua bamusupport the 10, batari au. Beja bauga ari antu betu bageaki bariuga ona, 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 ti makosa jathitwe nontu bwona, ona, ona. It would have been easier. Lakini mitaratara iu nigitite atia? No mwanka ithingatwe. Ka nkwire nandi ka kangi ga kiri Senate, kiri Senate, JR, mbere wendelea, kiri ntuku iria ya gavana arita ukuji bwake Senate, Mheshimiwa wa Nyaki East, Mheshimiwa Muna, aromere arauga ati ni babati wita, lakini umwe woo wa 10 bau naere assaulted. Yeah. Na ururu na urarua ni some goons bari na mwire. Iu ngacokia na njira ijiri. Yeah. Uni ndaitanirwe kinya ni Senate. Uti proof erio, uti o yonanua. Ii na ingi cionthe ibaturetaira cietawa atia? Video, kinya nambi nambi. Guti evidence Muna areta, na norirwe biuria biu maita jamaingi mono. Menya basically Martin, antu baba ba prosecutor nteto iria publicly, yeah, kenda kinya twingwa akari ba Meru tumba kugita atia? Gutwo kuona. Na tu make decision. Yeah. Nomba decision iria ni ndamikire on that ni iu. Naomba kwithira nakwa ugwe wamikire, eku ikionania it was true, it was true. Yeah. Bari antu 10. Bau 10, kinya bari, uga Kawira atagere, atatonyete inya jomo ria assembly ki lazima. Ka batachwaga mbinu na bena right cia kuthithia buria. So, basically, uni ki mathugania jakwa ni Martin, yeah, au ni ndaconcludire atiri, yeah, itari solid. Na ikeja kwithirwa neri ibwari uma, then that one was wrong. Okay. In my thinking. Okay. Nkithirikiria igapart kau ka, okay, sawa, tukue, nandi kethira iba nani ba kuona petition ya kubera bagite atia, 89, tia nkwire, na inya uni kwiyo nkwenda kuthithia buria na kwanjinya nani, bakenda bakija kwirwa ati ni ereti i someone else, Ati abotumirwa i MCA na achore batije kinya thaa inya ningo inkuthugania kuthithia kwa. 88 Martin yuga citizens, amithome inya Gichunku, have a right to petition the county government on any matter under the responsibility of the county government. Ti under the responsibility of the county assembly, county government. Nontu ibo babwiri kwithirwa bagita atia? Mantu jaria jonthe jakathithika gi county government, right? Irethirwa ni executive, irethirwa ibo bongwa, baatwi no tu petition, kinya bo bongwa tukabera buti utirimana igita ria kung'ana, kana you know, all those kind of things, we can still do that. Na bathithia uu, citizen petitions shall be made in writing to the county government. County legislation shall, baba nandi, shall further effect, bana nibo babwiri kuthithia nyomore cia ku effect na Article 88. County government authorities, agencies, agents have a duty to respond expeditiously or whatever to petitions and challenges from the citizen. Martin, nthikira bubwega. Uni uti na angi mpumba gwikia county executive kana agencies ciao. Nongana kiri county assembly. Nontu ki county assembly. Na county assembly, sheria iriuga government ni ebwiri kwija gucokia biuria, ti county assembly. Ibo bakeja gucokia biuria biakwa biria mburitie expeditiously or whatever we Gichunku na kiu gikuuga. Kuria kukwendekana. Haya. A county government may conduct a local, no kwinya twina a local referendum. Haya, tiga nkuonia nandi aria mpumba kuingira Kawira. Na bakaya kurega kugwatanira, I can still do that. A local referendum on, among other local issues. Local issues i mantu ja kinja tiu, county laws and petitions. Nandi tuge, for example, ketha nkauga inkwenda tu petition Kawira, tucuthithie referendum, tuone popularity ewe, kana no ikwaga popularity ewe. Kenda in those 3 months, tucokia kairi, tweta tuga nandi batu twareta petition iji, ireti mwananchi. Batu twathiririe yetu, batu nandi tukwija ne. Kawira akiuthurania signature ciawe cio suspend, mwananchi nwana kuuthurania ciawe. Akiuga omba kwithirwa, for example, riu nkiugaga MCAs batina thina, batu thina iria tukwona, so akigeria jaria akugeria amenye sheria, wega bwayo i muchumeno. Etema ndeje, na egatema rutere rwiku rurungi. Uthurania ciaku gutina thina, na atu turi ananchi tuthuranie cietu, tu petition baba, tumucokie kairi senate. Ikwou atikeje kwona jeko utinoni, na nyomore ariuga atiri, planning and investment decisions affecting the, yani apart from nandi iwe petitions, kinya planning, nukwona nkaigua uni nkorone ekwa ntikwenda ng'ombe iria akwejana, kana inya baba akurukia na nkaigua policies iu itiumbwira. Iriuga kinya gi planning and investment decisions affecting the county for which petitions had been raised, kaba kathikira. So, utibio ntiumba petition, Martin. As a citizen, utibio ntiumba petition. Ndathurwa i ng'ombe, ndaigua itikubua, I petition these people. Mbere policies iu, uni ntikwona igintethia. Ng'ombe iji imwe itigutethia anybody, itigutethia the other, whatever. So that's okay, JR, lakini Mheshimiwa Romano ariuga atiri, ati it is okay, petition ni ibwithitue, lakini kuringana na we, petition ira ni proxies cia Naenda mwira thaa ii, na ni ate kumenya ketha inya ningwa ndi na mubango ja jwiku, ja juu. Nandi na umpetheria proxy. Martin, antu baka insult ari intelligence ya Meru. We are not foolish, but tuti foolish. Na mbere, ma Martin, tiga nkwire nontu I know inkumenya group iria ikuthithia those kind of whatevers. Those people are not stupid, number one. Number two, guti muntu ukuuga antu baba impeachwa, batithikiri. Utiumba gwita wita winga muntu. Wija, yani, the law does not allow. Otherwise, ketha ni ku allow kinya Kawira ni baba tingi mwinga without anybody listening to her. Nandi utu okenga anybody. Arethirwa i CEC, arethirwa ni chief officer, kana whoever it is, utu okengwa atithikiri. Because that is what the law is. That is what the law says. That's what the law says. Mheshimiwa, why do you think ba JR na bakiri inya ba, ni bakwona fault kana makosa kiri miario yonthe ya Don't know his reasons, but Martin, ukethia gavana neyire ararie buraririe. Imbi bikurea utuma mbere, before antu bathwania about any impeachment or anything. Kwithira mbere, antu bakiaranairia mbere. MCAs nya baria mantu ya kuimpeach anyone. Mbere, twenda, twerie kwona kethira antu baa bakagwatanira mbere. Bura nkuuga na Kirainya na wire wa uti muntu ukamatirwa akiri assembly. What I said about the current assembly, Current assembly iria iri kuo thaa ii, thina iria irio inene, MCAs bara baikuo, uria mbwira iba kumislindwa ni munene woo, speaker. One thing that is happening kiri assembly ira, mbere i threats, antu iba kuthreatenwa assembly ira. Na ri barari Mombasa, I want to say categorically, riria beetire kwatwika antu speaker i munene, na nawitikiria antu 10 batengwa baria kuya in a meeting, alafu 59 ye sainire impeachment, gutwika niwe kubwithia mucemanio. That is one way of intimidating kinya ki baba i 59 ye, batikuthwania ku support thirikari na baumba kuruta nio ngui. Riria impeachment yambiririe, mantu ya impeachment riria yambiririe kwarua, nukuririkana Mheshimiwa Naito nominated na Mheshimiwa Kananu ibarutirwe committee-ini. Yeah. Barua ciandikwa cia kuruta those two peoples in committees. Nkiaria specifically mantu a kiama kia Bas. Kiama kia Bas, munene o kiama kia Bas, na inya uuni riria ndari assembly, indaruti kiamene, indaruti committee-ini, ni secretary general o kiama kia PNU. PNU. Thaa iri, impeachment ikwarirwo kwatwika Kananu no support, governor atikwenda u support impeachment motion. Barua yandikwa ni whip wa Bas umuruta kamitine. Eakitirwe upon very fast assembly. Secretary General wa kiama aandika barua assembly. Speaker aria ku act on it. Kutari a biasness au. There was biasness. Nontu Secretary General wa kiama niwe munene zaidi ya kinya whip wa kiama. Yeah. Secretary General niwe wa appointire whip wa kiama kiri assembly. Then why would the speaker act on barua ya whip akarea ku act on barua ya Secretary General? Au ikuonania kwina outright biasness. As we talk now, barua bacoka next week, the 10 MCAs babaruta committee-ini, bara bai ma chair na ma vice chair babaruta committee-ini. What does that portray? Imbi kintu kiu kiu portray? That means antu baa batetikiria ndwa ikuthira no bakwenda ndwa yendelee assembly. Ukethira buru ibakwenda kwithira kwina peace assembly, kintu kia mbere, assembly ibati kurimenia ureri, uti muntu ubati kuringithua. Na muntu nabati kwithira ena independence mind. Na ubuntu twaua ikwari na a lot of intimidation. Kinya babaingi bamwe ibasainire nontu bwa threats cia kwirwa ukarutwa chairman o committee, ukarutwa vice chair o committee, whether wi speakers panel, ukerwa tutakutoa kwa speakers panel. Na biu bio icio some of the threats ira itumiri kweria kureta MCAs amwe kenda ba fight a common fight, na bakimenya aba baingi ndwai bakubwithia ibo bakaura. Mbira atiri, Mheshimiwa Romano. Yes. So now ni mbi mainya ya whip wa kiama kiri assembly, ni mbi mainya ya secretary general wa county, yeah, as compared to inya ya secretary general wa national wa kiama. Kiri what? Kiri kiama. Kiri kia Mbas, for example, nontu muntu uria wandikire barua iji ni national secretary general. Yes. Ntikumenya kethirwa na consultete whip, kana kwethirwa na consultete secretary general wa county. Yeah. You know, kwina levels kinya cia kiama. Yes, kwina levels, yeah, but muntu uria munene wina mbere, the buck stops mbere na secretary general wa national, niwe munene o baa bonthe. So baa bonthe bari nthi babati kwathikira munene. Nukwigua? But now what is happening, baa batikwenda umwathikira nontu baina side, yeah, ira beretie ku side. That's the reason nontu barua iria yandikirwe ni nani, what happened, there was a time there were issues in the assembly. And the SG naandikite barua ya kuruta, mbere nu aandikire barua ikwethia DMK whip. Is it true? Then later naandikire barua ya kuruta nani, DMK. DMK. Then beta babwithie, there was a petition which was filed kiri, I think, political parties tribunal. They talked and talked. And I think issue, I don't know what happened area. So, irio eyire kwandika barua era speaker, DMK what andikite kuruta this member in the committee should not be acted upon. Nontu kwina a certain issue that is pending before the tribunal and such things. Speaker did not act on that. Yeah. Why? Because he had already taken sides. Ukethira atatikite side, imeye ya ikuyauma nene muno, kana anu abwithitie akarutwa komitine, na SG aua acokue ikarea kwa acted upon. Okay. So actually ndirirwa kwina yamba ri koti ria kiama kia Mbas, so we might not really discuss it so much, though mheshimiwa no a comment mantu, but mbere mheshimiwa ya, mheshimiwa Romano, mbira atiri, JR ariuria atiri, gavana ekwija na arombere urekeri. Na ua narekerwe, narekera bara bamuthukiritie. Ni na DG aria atamuchwaa, na nwe baatanitie nwe ba mbere bururu, nontu kinya assembly naugire kinya kiri response yawe kiri Senate, augire ati DG kakwenda kwa ako governor. So, kuringana na JR, na maybe that is what is supposed to be, ni atiri, gavana mbere abati guchwa peace na munini owe. Bwana Martin, kintu kia mbere, peace, of course, mbere antu tukarwa mbere, tutimea kurwa o thaa ii twathiria andu kuringana nkundi, tukara nthi ara, twambiriria kwaria peace after twikurwa. Mbere itubathi kuruka for 1, 2, 3 days. That's a fact. What law is that? Ti law, ti law. Unwritten law. It's a law of nature. It's a law of nature. Tukarwa uwe thaa ii, Martin, turwe nkundi tunwe kabisa, then twathirie kurwa tukara nthi twambirie kwendi tureke. Mbere uwe oyana kwaku, nani mpaane kwakwa, tu relax riu twe tuthwanie. Tuthwanirie. Kintu kiu mbere kiendelea, gavana ekwe, niwe neeyire Meru aromba urekeri. What happened? Na kiria inyamea akauga ni urongo, na ni nkumea, no auge ni urongo, lakini nkumea ni uma. DG narari Mombasa. He went to Mombasa to see the 59 MCAs. Na that's the reason umwe nukwibua ndwere erwirwo Mombasa, antu baria ba support Kirainya, or not Kirainya, the governor, uyu witwa Original, na assaultirwe Mombasa. Actually, MCA owe. And another issue iria yaririrwe etiwe iria ya ng'ing, maybe muntu uria ututhikiritie atikumenya, na JR talked about it, awa, nontu MCA the 10 bateyire assembly. What happened? The 10 baria bateyire assembly, kintu kia mbere, Original neyite assembly. Nethira antu bamuura, bamuassault au ngetine assembly. Of course, he called the others. Bera, abera kwina intimidation, bomba kwi inya babu buka assaulted. We mheshimiwa weta kuntu wita kuurwa. Tikaba ukaria na u wetera kwakara o kwakara. So there was a lot of intimidation kiri impeachment motion ira yendelere. Na of course, muntu ukulwelia outright, akamenya the truth, what the fact is. But ukethira wi biased, of course, ukauria njira cia kurongwa, kwenda kuonania wi right or what. But according to me, what should have happened after the impeachment, kintu kia mbere, tutabati kuthira, twathira impeachment ya governor, twambirie kwaria mantu ya impeachment ya other people. Kintu kia mbere, antu babati inya ku relax for 1, 2 weeks, then indi twambiririe And maybe that is what the MCAs did. Beta Mombasa ku relax na ara nontu butikara nthi bugwatanira worio, maybe betire nendi, you know, to think about kethirwa ngwataniro no ii. Indi bai wita no, imbibia nontu bariracia mantu ya impeachment. Nontu batenga the 10 MCAs. Mheshimiwa Kirainya. You see, now, Martin, it becomes very difficult to correspondera, you know, what we call innuendos and maurongo ya very well choreographed. Yeah, very difficult. Uga ni uma wega kwa wasi oga respond. No, mheshimiwa ri, uni ntaremwa kurespondera nya ni yongwa. So, I will respond appropriately. Relax, nkurespondere. I'm relaxed. I'm relaxed. I'll respond to you. I'm really relaxed. Kurespond has never been a problem to me. Now, you see, Martin, one of the lies ni ati speaker narere kuthoma barua iria itumi ni Secretary General. Mbere buru, katiba ya nini ya kiama kietu kia BAS, i kintu twita structures. Nontu every party i structures ciambi ciayo, na kwina ira twita ri, dispute resolution mechanisms cia kiama. Na mbere mantu ya escalate ta the national level, kuuga no mwanka buthirie kintu kiria kitawa all the local resolution mechanisms, dispute resolution mechanisms, mbere mantu yeta nariko? National. Na araura national. Now, mbere buru nite nontu assembly, kiama kina whip, na kina minority leader kana majority leader, na kina majority whip kana minority whip. Is for the reasons. Buti tu rionthe witaga kwira secretary general enu. National. O national, mantu era yokarika assembly, na yu mantu mathina ya assembly ariku. Sawa sawa? Na ti secretary general a whip a members ba county assembly. It is the minority whip wa minority side, kana majority whip wa the majority side. Iu nio procedure. Whether kinya tukaria until the kingdom comes, procedure ibu ikuuga atia? Ibu ikuuga uu. Number two, mbere bwita ki the national secretary general o kiama, there is the county secretary general. Sawa sawa? Bukamba bukathiria issues iu ikailua au. Sawa sawa? Then indi escalate gwita nariku? Igeta nara. Now, whipping ya mumemba o kiama kia basi ethithikire na barua ikomitwa na ethomwa. Then iria ingi ya kuya way later. Na action iria etire atia? Yatikirwe. Iratikirwe. Kwathomwa twika barua inya ira nyayo speaker netire atia? Na mithomero nontu ithera i message from ABCD, ki order paper, mheshimiwa na kumenya order paper bura ithere bangi, kwithira kwina kanya ka messages. I think iu ya in order number 3 actually. I think either number 2 or order number 3. Niyo ya messages. Na ni ethomerwe. But now my problem na mheshimiwa ni kaetwe fed. Menya mantu yaria yonthe akuua, aria aririe mantu ya assembly, akaulwa unini ndire assembly, nawe atimbi, ati assembly. Mantu a Mombasa, aikuura mantu a Mombasa, nukwona bura ndi DJ Afro eleza movie, na twe actor. Nukwona? Indi Mheshimiwa Romano, aere nwe DJ Afro wa assembly. Aibopeleka moja kwa moja Mombasa na Imiru ari na batu tu tu Mombasa. At least utamburie mheshimiwa atiri, bugwita Mombasa ri, what did you discuss? Nontu uni indariite Mombasa iu for 7 good days. Ndetire Sunday, I arrived this morning. Kuma Mombasa. Now, at least I'm in a position ekueleza nontu uni, ini ndiki action, i uni actor. Na baba bangi turare abo 68 of us, ibatwi actors bambi. Mheshimiwa. Ukuelewa? DJ Afro. Nende, mheshimiwa, i DJ Afro. Kakueleza, neni, kakueleza Mombasa bura kwathuki. Bura bamwe batandikawa. Ete rani mheshimiwa, relax. Wote kurenga kurespond rende babu, wote kurespond ya. Sawa, thiria ende na Kakueleza, kakueleza bura Mombasa mantu bura yathuki. Bura speaker abithirie, bura 59 betire mucemanione, anga PS Kiburie ya bathithia atumi na mbecha. No igwa we mwiro ari. Batu itu twi Momba. Lakini but uigwa mwe bura, takwe ndio uri wengwa. Mheshimiwa, it is my time, my brother. Yeah, but please proceed. Yeah. It is my time, you know. Now, those are some of the lies, Bwana Martin, tutibati gwitikiria Mumiru apelekwa moja kwa moja hadi Mombasa, i muntu abenwe Miru au, butiwitikiria antu twari Mombasa, twita atia? Twaria uma bura kwari. The fact is, micemanio iu twathithirie ya every single day, na trainings ii twari, na issues ii twarira cia the upcoming programs cia assembly na mbi na mbi. Na whether especially issues cia to do with the equalization bill. Ni tontu mheshimiwa ati ukwira atiri, ni nontu baba umwira, baemwatithia mutaratara, no ende akenda kugwatanithia mbi, na yonthe i mitaratara igwatanithua ya urongo. Ni tontu ati ukwira itwariririe kinya issues cia to do with the equalization bill. Ward equalization bill ira Mheshimiwa Mwenda Ithili, and it took almost 3 hours to ratify issues iu tukiarirakia in the hall. Nukugwata mwanka au? Now, at least be factual, kana uria antu ya batu twi consumers ba bibi birendelea Mombasa, what was happening in Mombasa? Kethira i floods ikurwa Mombasa, I have seen it. Ndirona antu Bombolulu bakiunwa na mikokoteni. Sawa sawa? Because I was there, I saw it. Nukugwata mwanka. So, my humble submission is, tukenda muno twikua moja kwa moja hadi Mombasa, kana moja kwa moja hadi assembly, ni muntu ati ndene, na uni ndi ndene, at least I can tell you, bui bu uma, bui bu mbi, bui bu urongo. The fact is, speaker, utiri waraita bura anybody, we were all of us. Unless na atendi umenya umbira atiri, kethira kutuka. Sawa sawa? Kutuka na tuwe wendi Martin ukuuga atiri, uni inkwenda uburira, let's say, coffee. Uwe na JR. Utwire twauma show na ii, uwe Kirinya na JR, inkwenda twita uteri fulani, mburire coffee. Then wambiririe kuuga, uni angutengwa. Uni angutengwa nontu ri? You know, it is at your discretion. The fact that, thikirani, the fact, thera, the fact that twinthe itukarigia nini na gichunki, iti umu guarantee lazima chai uu ukura. Itukugwatanira? Oh, okay. That's how PS bought you tea. Relax. Okay. Thera, ni murume ngucokerie nawe. Ari sawa, endelea, tukueleana mwanka u. So it's a lie. Ndira muntu akeya on a live television, ambiririe kurongwa that speaker, county assembly, no awita Ayubu Bundi, let me tell you, is a very impartial man. Na i muntu aya antu freedom. Actually, te abaya bena freedom ya uni. Mheshimiwa ambe amenye ko ubu wire anga munene o kiama kuua, munene o kiama wita, munene o kiama, munene o kiama at some point, the party leader, neetire Tharaka Nithi. Ariera aririe mantu ya usupport Kawira nambi. Actually, at some point, yara mheshimiwa atienda kuua. Our party leader had called all of us, the 20 of us MCAs. Na atwira itu support you, Governor Kawira. And I told him, ndamwira, "Sir, as for me, unti support you, Kawira." Kawira. Nontu bwa reasons one, two, three, four, uni ntikwitikania na philosophy ewe. Ntiwitikania na ideology yao ewe. So for me, ntita atia? So kinya kiama uni uti ntuku inya imwe kialazimithia. I am among the people, mheshimiwa, utimea kulazimithia. Inya wambikira iara kithi nkingo, riria riira wa baibune muntu naikirawa iara kithi nkingo. I cannot, inya ndi university, I was almost expelled nontu bwa kwithira ndina msimamo yo au, yokwa na maprofessor bara na nkauga, "Hapana, kethira i mantu ya school fees, kabukenika school fees, na buria kwinika school fees, kuandamana tuweta atia? Katukaandamana." So mimi sio mtu wa kupelekwa hivi hivi. Uni utemea kuanga anga munene oke amaua, hata akisema, inya ni ndiri na right ya umwira, "Woi, woi, woi," na ni ndiri uga uriku. Uu. Consequences iria ikeya, you handle them, handle. Number three, ingwikua ukua Kawira, Governor Kawira, na apologizire kiu. Kibwinthe. Uti, no, utimea ku blanket ka kindi kakoserete twinthe. There is no way, Martin, menya ugukosera, alafu endi mboya loudspeaker mbia constituency iria kwenu, mbambiririe kuuga atiri, ukethira ko nkoserete ntura ii, inkuuga na ndekere, eterani Martin. You know, mheshimiwa, in other cases, in other cases, mheshimiwa, antu betacia a public apology. Now yenu akwaya na public apology, then yet butiumienda. Now, Martin, there are rules of apologizing. Uti into giti rules ciakio. Utimenya, irio ndakwira atiri, ntimenya ukuthithiria matharau na all sort of things. Alafu endi nontu nkumenya matharau nkuthiritie, nkeya ngicelebrate ndakinya endi nture kwenu, nkoya loudspeaker nkauga, "Na by the way, gwatuika kwi muntu e kieni ki area ii kwenu na ntura ii akumenya imukoserete, uni nkumurekera, na inya we na ndekere." You know, apology must be very intentional. So in case urua apology ri tari genuine? To who? Nu wa apologizire? Number two, utimenye kuya uria wita muntu uria ugwa apologizira, umwira twakosanirite a na, na, na a. So, uni buru Mheshimiwa Romano, inkuromba mbi, inkuromba urekeri. No ti uga kethira ku, you see, kethira is a very bad attitude, kethira ku unkoserete. At the end of the day, we ndime already, no yere signage ya saint. Uni, utiwe mbitite atia? Nkoserete. We ukiuga kethira kwi we. Kethira kwi we nkoserete, inkuuga na ndekere, na inya ni nkubarekera. So at the end of the day, Martin, I think what the governor should have done, if well advised, abati kwinama, akinya athirie celebrations iu ciawe nambi nambi, no twita Afilisti, na wita ndumbo iria baina on Sunday, nonere ndumbo cia matharau, of course, iria ciinawa kanisene ewe. Nambi athirie ndeto iu cionthe, abati kuoya thimu na kumea house leadership ya assembly i comprised uu na uu na uu na uu na uu. Akauga atiri, babu nende ibu house leadership, inkuromba tukare nthi ntuku una, if it is okay with you, tukare nthi na buye bwi members bwinthe 69, tukare nthi, twone ina tukosanirite, turombane urekeri, kenda tumba kwendelethia mbi, kenda tumba kwendelethia miri. I would attend. Ka kindi kukurathanwa, I would attend, Martin, but we have not, uti member inya umwe county assembly aiti on a reconciliation meeting i Governor Kawira Mwangaza. No utimenya wichiki utiti, o eta ukaurairwa no. Kumenya wita I want to ask, because Kirainya just a question, eh? Etera mbere. Utimenya wita, number two, utimenya batwi, twita kutwika itu tuchwa governor. Senate ikwinama. No ikirwe kira county assembly Meru, you have a responsibility ekureta amani Meru. No. Responsibility ekureta amani Meru, kinya Senate no yere. Governor. I governor Kawira Mwanga. Na nja constitution yongwa, iria governor kanya ka kwithira ai the factor, a peace factor, ekureta antu mbi amwe. Nende nate u expect, nate mheshimiwa agutwike ndi, na alukire ringi, oya bura twaua Senate, it wasn't me, it is not me. Gutwike ndi MCAs, ibo babati wita uchwa ngavana, ngavana tuchwa mbi, amani. It is the responsibility, Martin. E governor kwithira mwanka thaa ii nachwite house leadership yetu na MCAs bakara nthi na mbi, nabo it is the responsibility of the governor. Kwithira nachwire munini owe. Uu ngwikwa allegedly nari Mombasa na ntamwona ni ndirari no. Kuria Mombasa ntuku mwanja, ntirona deputy governor. And mark you, deputy governor i muchoro uku munene sana. Yeah. Na Mombasa uu ntu ndaria ntuku mwanja ku ntamwita abi. Utamwona? Ntamwona kuni, to be very honest, God is my witness. Ntirona Mutuma Ntwethingia Mombasa na ritho riakwa. Okay. Nugwikua? Na lakini arirwa narari Mombasa kwona 59. Nio ngukwira mantu ya DJ Afro. So, mheshimiwa, I want to ask a question, eh? Yeah, very quickly, kenda tugie thimu inkai. So, Article 30 ya County Governments Act ni ekwa gavana kanya kau ka kwithirwa ati niwe ubati kwithirwa akireta ngwataniro urumwe na thiri ndene ya county. Na nererwe kinya ni Senate. Yet, the only thing she did ni kiri microphone aua, nkuromba urekeri kiri banthukiritie, nani nkurekera ba banthukiritie. Bwana Martin, yeah. Kiri kurekanira, it must start from somewhere. Maybe there was another step. Yeah. Uni mbere, uni binkwenda biumpinyite mbere ikiuria nkwenda kuuria Mheshimiwa Kirainya. Mburie Mheshimiwa Kirainya ri, is it true kana ni uma ibo bangite kuruta MCAs 10 bara basapotere governor kiri leadership positions cia committees na committee ne assembly? Is it true? Ururia as a victim kana? Ari, ankuria, I'm asking because I know, ibu ntu nkwenda kuonia atiri, ibu ntu nkwenda kuonia still there is indwa. Yeah. Na twire kithira ni uma kana ni urongo. Okay. Now, Mheshimiwa Ethia atiri, kiuria kiu ukichokete ukie thimu ithatu. Sawa. Please. No problem. Okay. Arani ena batu kirukira namba ya SMS 40188 kiri Facebook fan page yetu ni Weru. Inkwenda tu ukie thimu inkai kiri namba uche thimu iri TV-ne ku au nthi, uturingire thimu and then mbere ya au, Mithika Soldati arua, "Hi Martin, salimia wa panelist, political undertones and drums of war are fresh in our minds. Money talks, the power of money made every Merian and person. Romano Mwito is known advisor of Kaende Kaende Brigade in all unity is paramount for the sake of development." Rwandira Salesio akauria, how does the governor seek forgiveness and unity and go ahead to call for dissolution of the county? By calling for dissolution of the county is clear indication that Kawira is not ready for forgiveness and she is proving that she has failed in leadership. Nukubua Mheshimiwa Romano? The General Livondo akaua, "We were betrayed by our brothers from Mount Kenya West and Rift Valley, total betrayal." Nawe Missionary Karuti Junior Franklin akaua, "Romano was a good leader until he was boxed by Madam Kawira and Murega. I pity the good brother." Ben Karuti arua, "Romano, mwambie si lazima Wameru wapigane ndio." Okay. Muguna Alex arua, "Greetings to the panelists. Ulabalus from County Assembly is sickening to the residents. I urge MCAs to remember the people who elected them. I urge the MCA to remember the people who elected them are in need of development and services. Despite the knock by Senate, let them seek peace and work for the people and for better Meru County." Kubwa Mheshimiwa. Aruna Bwana arua, "Congratulations, Honorable Kirainya Mwenda and my friend JR Marete. MCAs wasimame imara kwa ujasiri. Romano anang'ang'ana tu kufurahisha mama. Tunamjua vile anaongea ni kuonyesha wale wanazungumza wanazunguka mama hawaoni umuhimu kumwambia anyenyekee. Hata bila impeachment, bado wako na shida. Nawe Royal Sandili akauga, "Good evening, Martin. Pass my regards to Honorable Romano Mwito. As the people of Igembe, we are happy for our leaders. Keep talking the truth. Surely the language of warriors is war. You stood strong to protect the name of the governor in the midst of humiliation, intimidation, and even rejection, all to ensure that the governor has emerged the winner." Nibuo Royal Sadilia ukwira. Kwina ungi nwe witwa Gloria Misharua, "Please Martin, be fair, Kirinya apewe wakati wake, huyu Romano aache kumpigia kelele." Nawe Laia Thuranira akauga, "If our leaders cannot agree, then suspending this county remains the best option." Yes. Akauga, "We cannot remain in political war forever. Whoever doesn't feel good working with the current leadership, then let mwananchi decide." Nawe Simon Mugera akauga, "Good evening, gentlemen." Akauga, "We need mediation accord lead, we need a mediation accord led by the religious leaders, the Council of Governors and Njuri Ncheke. The problem of Meru County are not yet over. Instead of, situation is worsening." Yeah, it is worsening. Hello, Weru. Weru, hello? Hello, Weru. Hello, Weru. Hello. Yes, sir. Bwana Gichungi, uri mwega? Uni mbui kabisa, mukuru wawe. Uingarite bwea, umuromo nja umutanotia. Nuju tukaria nwe. Nketheria akuru bau uria ari na Franklin Mwiti Karuti. Yes, bwana Franklin, karibu. Mbere ka mbere JR na kinya Mister Kirinya. Thank you. Congratulations. Yeah. Romano i muchore okwa muno. Ndaturwa inya umuthi kinya tene na i mukuru urari o bata muno na kirira. Aigwira ketha i muchore oku mukethie. Nkumukethia muno bwana Romano, ketheka kugethia mutanotia. Auketheka. Lakini indi Romano aatiria njira ikuume wita gigambu ya Madam Governor. Okay. Na Romano i muntu umwe uria utikwenda witigirire Meru yina thina. Mea, Mister Gichungi, if there is any problem in Meru, mbere tutibatere kuwa gutina thina, tubatere kwangiri there is a problem in Meru. Yeah. Na twetikirire kwina thina Meru, then tukorania, ni ndivyo biongwa, what is the remedy of this problem? Tukauria biria bikauria Meru thina iria iri kuo. Lakini Mister Romano, Madam Governor, na CC ba Madam Governor, na administrator baria ekirite kiondo, bonthe they are living in denial, batikwenda witikiria ati Meru yina thina. Yeah. Na kenda witike Meru yina thina, nibio biratumire ngavana wengwa ua kwina ikundi NGOs bakuthurania signatures cia suspend county. Yeah. Nae Madam Governor we nawitikaniria na rwaria ruria rukwendelea, nae tayari kinya wo ru support. Na ndona antu baria ba support Madam Governor, baisabikira mantu ya mono na baitikirirania na county ya suspended. Yeah. If at all Madam Governor i genuine na kinya Romano baba i genuine. Mister Gichungi, tukia kwithwa twi na andu antita Kilingwene kuua sore Kilingwene. Mbere mbia twi nawe twakoloma tu beli, twa solve problem iria twi nacio na uwe, then ngaita Kilingwene, tukaua itwarekanirire na Martin, thina iria turari nio. Okay. Lakini utiumba kuya woya maiki uroma Kilingwene, uwe inkuregera bara baranthukitie, na kinya bara bandumite inkubarekera, iturekerane. No, first of all, tubatera ukoloma, twa solve mantu ya amicably, then twatura Kilingwene, tukauga ndro ira turari nacio ni irathirire. Yeah. Lakini ui ndenda kuwa the remainder of Meru, Mister Martin, buria bubatere ukarika kenda Meru iora. Ntikureana ui na Ndinji na Madam Governor kwirana sorry. Barekerana na ngui yendelea. Ntikureana Madam Governor kuthania MCAs gitio era babatere kuita ngui na MCAs baewa gitio. Yeah. Bira birio, Mister Martin, ni Madam Governor. Antu bara bonthe bana kuruma Mutuma. Utira miokolomanira in the same cabinet. Baranirie na baritanira ngui na muntu bararuma na rwaria rura waibirwe nchamba mbithi, akira munene oke ati muntu uu kwibua gwethi thanine. Muntu bati miokolomanirie na deputy governor. No mwanka antu bau bonthe Kawira augire bena thina, ibo basaina barua, acha Kawira etire, egwita Senate. Augire ti uuni, mantu yonthe yerwa ti uuni. Kuyo burona ritwa riakwa, kuyo burona ritwa riakwa. Ibo nontu batu turi akari ba Meru. Antu bara Kawira augaa nibo bari na thina, ibaritaitwe obicine, baitaitwe obicine, antu bangi bekirwa obicine, antu baatiya MCAs, antu bakoya thimu cia MCAs, antu baatiya antu ba Meru. But failure to that, gutio kaunti iyitite. Na Kawira ake akwithirwa aketania na antu ba utura in denial, bakiuga Meru iti na thina, na riria muntu wenthe akona ina thina, it will not possible. Mister JR ari au. Kawira atikureta thiri Meru. Kawira akwathurana akuru ba njuri. Kawira akwathurana makanisa, akuitana fellowship cia pastors iria itwire igwatanirite, kwatuika kwina A na kwina B. Kawira akwathurana antu bara bonthe bendene Meru ii. So the best solution ira yumba utuma Meru ita, ki Meru ibunjwa nontu bwa muntu umwe, tikaba Kawira acwacokua. Ungi akoyete aetethie Meru bweya, ki Meru ibunjwa nontu bwa muntu umwe. Kwou nika nthire nkiuga atiri, Meru ititite bweya, na ndawa e Meru. Ikawira akaritaitwa mpaale iti na kalulu, ungi aekirwa uria ukomba kugwatanithia Meru. Nontu utiumba kwa kaunti ibunjwe, whereas utireya Meru, Kawira ati, uni Kithaini ngavana o Meru ii, nkoloma nthi nkaringira MCA bonthe 69 thimu, umwe kwa umwe, umwe kwa umwe, umwe kwa umwe, nkiboracia thina nimbi, iyuini twatanire turitire antu ngui. Na atia umba kuwa Meru nitite bweya whereas urejira ukarea kuringira deputy governor woku thimu, uria bwataraniri nwo, umwire ju Kithai u thina yanjiriritie atumithiria. So, Madam Bishop Kawira Mwangaza, na itio kinene, ni nkwona atitithitie Meru ii yetu bweya, na akina Romano, ibetikirie ati Meru yina thina. Na riria baetikirie Meru yina thina, akuru ya ba JR, muntu jou uri au kiri inya, Bishop wa Hope, uu, bamutethia kwerekania Meru bweya. Nandi Kawira akamena ba Kalembe, amena ba Karuti, amena ba Mutata, amena ba Mbijiwe, amena ba Mpuru baba bamutetherie. Kawira twenka saint ndene ya Meru. Akari obumena atia bwana Karuti na iba bugweketha thirikari ewe? Ni antu batiagirite. No! Na atule maru airire, na amenye Meru ititite bweya, na kithaa nakwenda yita bweya, neete antu bonthe on board, Meru iore. Ndikuria atiri, na Mister Roman weta ruyu athi ibara cia ngavana, mwire Meru ititite bweya, mu advise bweya, you are a leader. I respect you so much, my brother. Na nwitite kuraya, ukenda kiroto yaku ukeitwa igawira. Thank you, thank you. Lakini ndikuria atiri, bwana Franklin. Mburia. Ndikuria, mama akari obuthura atia uwe na bau bangi oweta, whereas babu bumwekethera thirikari, yani she has no peace bururu kiri utongeria bwake. Mama, untu uromurombera bwana Mbiji, bwana Martin. Tutimweketha itumurombaira na indi muringaira inya thimu atioya, nkenda umutethia. Ndimwira Meru ina thina, ati baba bangi aba umurongotie bamwira Meru itina thina. Imbenda inya twarie noe muno ndimugwatia, na kinya kiri inya uu amugwatie muno kiri inya i muntu very sober. Kinya JR uu amugwatie, kinya ba Mbijiwe bara bamugwatie na ba Umtata. Lakini ka bamenaa akona tumuntu tuu, utina utwitite tu, tweta kiri inya Bishop of Hope, no amwita Bishop of Doom. Nandi akenda utethio i muntu you uri au, kiri inya you amutethia muno. Lakini akwindenda. Thank you. Thank you, boss. Thank you, bwana Frank. Romano ringi mwire nachoke. Nachoke boy. Na iye bwana akata kiroto. Sawa, bwana Frank. Asante sana. Please, waturingira thimu, keep it short. Hello, Weru. Hello. Na ukorwo ikworia TV eku kana kunyihia sauti. Hello, Weru. Weru, hello. Hello. Hello, Weru. Hello, Weru. Hello. Yes, sir. Gichunge Muga. Mwamu no mukuru. Umwite Ndani Kithongo munene. Bwana Dan, karibu sana. Thank you sana, Gichunge. Tukwaga na ntuku inyingi muno. Utiria. Twirigene, tutagarua kathita. Na nandi buchoka? Nandi itwacokere. Na twaromba urekeri. Na mantu jathira munene. Yeah. No nketherie mukuru uu wi gatigati mbere ma. Romano. U Romano mono. Ah, uketheka. Arafu nandi uge bwakwa ni atiri. Mbere ma, mukuru uju, mukuru okirira, itutwire tumwete heshima mono. Indi mwire atige kwithirwa ari rutere uu atumwithi, etherwa ari independent, na ni mwire atige gutonya ntheu rutere ruu rwa kwinga ngavana mono. Nethirwa ari independent uu nontu tumwendete ari independent uu, so mwire, ndamwira uu no menya neta nkumwira. Bungi ni atiri, batu tutwire twiji Gichunge MCAs baria batwire urwa ngavana no ba nominated. Na andu ai bena kinya babaraura original, barari o ba independent. Na ndi ukwona ndwaa ii cionthe itonyetwe no independent. Arafu independent nabo baria baba kurwa ngavana no baria ba appointee iba Kiraitu uju na biama bibingi. Nandi ukethiria antu baria bakwagia antu baba bathuria kura MCAs babangi. No ba independent bo bakuruki inya ume. Na nandi monkira aria Meru irakinyire Gichunge. Ngavana narabarombere urekeri. Na iriari ngavana two bathithiri, two bakocerete MCAs bo barabatere kuromba ngavana urekeri. Na ibararegere gwitikiria urekeri nontu kaigua inya Kirinya akiaria, ariaria na kibara akiona ati eka kwi gintu gikinene barathithitie na iriari batwikire na aria baturumiririe na antu ba andu. Nandi abatere inya kwithirwa akiaragia na temperi nthi nontu ti aibu ne batwikitie. Twete urumo inthi yonthe. Na ntikwenda utonya nau Gichunge. Indi uge bwakwa ni atiri, uni Kirinya natwire ntuku ena arua nontu arigwo ti MC nyomba urarungama auga ati usupport ngavana ni mama. Mbere mai batwire ntuku iriku babangenie gwita kurungama ki mbere ya kamera, bakiuga ibagusupport ngavana ni mama. Ethiri uju batwire. Bwa jairi ni atiri, Njei arakuuga mwananchi ena uuge bwawe. Nandi uuge bwetu twi wananchi nontu ni utunthurite. Na wenzetu ututhurite. Ruuju irio tukuraunchi nandi signatures cia kweberia MCA bau bonthe, na inya ngavana tucoke ndebene kairi. Nontu nandi wategera antu babakari, yani abo, yani betuma baturumire twi waringi kura. Na itu tubekite, itu tubaandikite. So nandi nontu abo twagithia nthoni, batu turenda ukurukia MCA baria bakethirwa batigutira guturetithia ndau na gutwagithia aibu na au mbere. Baria tukwenda kuthura raundi iji. So, itukubera nontu inya ethira itucollect signature batu, takauga turinga kibaraga bo, bagaturomba urekeri o tau ngavana arombere urekeri batu no twike signature cietu pending. Okay. Tukamuvithia Meru na mbere. Indi mbere ubere atiri Gichunge. Meru County tutibathura 2027 nontu bwa kuimpeach ngavana mono. Meru County 2027 tutibathura nontu bwa kwithirwa ibasupportete biama biao mono Gichunge. No bere 2027 nontu ugacokua nontu Gichunge bwa kwithirwa no urari njorua mbere kurwa na ngavana. Bere 2027 twabacokia nontu bwa kwithirwa bagwatanire ona maendeleo. Na atuuge bwetu igukaribisha antu bonthe ba Muguchi Thongo, aria tukabatwira uncha signature cia kudissolve MCA ba Muguchi na settlement bonthe, tubaanie bonthe. Thank you. Thank you, Dan. Thank you. Asante, Dan. Kati wiki ingi mwana, please, na miambo ya mikai, tafadhali. Hello, Weru. Weru, hello. Hello, Mato. Yes, sir. Habari yaku, mchamba nene? Uni mbwi kabisa, mukuru wawe. Nyani thongomi sana. Ndina thire Kristo. Turiaria nao. Na uni mwite Livondo. Yes, Livondo. Karibu mukuru wa bare Maua. Maua kuthongomi sana no itharimo bia mbura. Na kinya ni tukua ma tutaanirwe nontu bwa gwitwa antu ba nthu. Indi antu ba Kawira kinya bo ibacerekere mono. Bakithwa nacio babetwa antu ba nthu, ni antu baba bari murengone jwa kumurita. No indi itwetanirue amwe nabo, nontu gwatuikire baba bui, babe nomo, na antu bele aki ndene ya Meru. Koguo mboe kanya ga gucokeria kupongeza Mheshimiwa Kirinya. Nchamba imwe iria tugutegemea Meru na yeta kuraya. Na Murungu namukarie na amwonekanire nau kuonthe etite. Ncoke mbire JR nwe ni bwana nontu wa musimamo jwake. Imbeshimu maoni yake, ubura bwonthe akethira akiuga aratha esa indi nkupendelea kana esa indi ingi mbitha bado kimweshimu. Bungi na bumbire ngavana kana Amiru baria bonthe besa indi eke. Ugwate bibasherekea. Twinthe turi Amiru, no itwitikanirie Miru ititite buboya. Na biria turenda, riria twathurana, biria twenda i maendeleo. Na ngavana uria twi no, uria twi nawe naremete kugwatanira na atongeria bangi, kenda maendeleo yonekana. Yeah. Kou ka ndimwire, kinya MCAs baria 59 baba bakuria bakira uria bobera rionthe. Na antu babome, na bena antu babathurite. Tia kuria baciithire ntuku imwe assembly. Nika bathurirwe buria ngavana athurirwe. Yeah. Kou twi macho. Mama akiuthurania signatures cia ku dissolve county. Kinya tu natwe twina mbinu nyingi cia utumura buria JR arauga. Kou tu support MCAs betu baria bonthe barungamire na mwananchi. Nontu ki impeachment. Yeah. Ira yathithikite ndene ya assembly. Na kenda kinya nara senate. Ti MCAs bongwa nabo barangirite ngavana bura. Ni bura batite wakazi tauite. Na tukendelea ba support mwanka ndeke mwisho. Yeah. Na maromba. Na bia bionthe bikendekana. Riu bwana Matuka mbuga ni bwea. Yeah. Uti sasawa na kambuga bwa mwisho nkithiria. Batu twambitwirwe, we were betrayed. Yeah. By our brothers from Mount Kenya West na the Great Rift Valley. Yeah. Na kuu nontu wetu mikiu inya tu no tukwibanga. Twi Ameru na Ameru County na Mount Kenya East. Yeah. Kinya batu ntuku cia nyumene. No twibange kibwetu. Tutikwirira kiri antu baria no twibatuthithirie kitendo gitari sawasawa. Okay. Riu rwari rwa ntuku ingi tukaria zaidi, na Mwathani abukarie, turi amwe mpendelete kuthikiria. Asante sana. One last one, please, Purity. Hello, Weru. Hello, Martin. Yes, sir. Ewe. Ah, bwe baba. Batu tubwi kabisa, mukuru. Keja kinya ya. Na cha mbeu ingi. Uketheka. Mbere ma tirendelea. Muntu gwitwa Mwito. Na abati kuita nduo na apologize. Sorry? Aita nduo na apologize. Atia? Kiria ntigwitikia ina evidence ati MCAs baure 100,000. Na ethirwa inayo nakwire baejaejerwa atia na ina evidence iu ina inayo. Lakini nya mheshimiwa atirakana. Eh? Kinya mheshimiwa atirakana. No, nabati kuvuga kinya mheshimiwa nabati utu, inya bwana nenkerwe murumi nawe. Ati bwana nenkerwe, ati nenkerwe, no mwaka apologize. Gintu kingi, Romano itura kuri na imasasi batumanite. Yeah. Arumano wano mutumire. Temasa, ina temasa. Yeah. Rumano itwije no sosa. Itwiji. Na mafuti no tunajua. Lakini ande kuja kuita, kuja kuga, no, sana. Awe wina evidence iu? Hello? Ya ng'ombe. Bwana Mbwiri, wina evidence iu ukua ya Romano? Ndandika, athirwa ine ule. Mimi nkamwithie nayo. Na mbica nayo. Ndĩrona. Kĩa kĩngĩ kĩthingatĩte. Na thimu yaku nĩ ĩkũreta kathĩna network kidogo, Bwana Basa. Ngũmĩthondeka. Secondly, yeah. Government yaumire Nairobi. Ejire baba kugwatanira. Na antu baria bagwatanire tweterete bagwatanira county ya kwa dissolved. Na kwa dissolved, ngwataniro bakwenda. Kau ka indi na tukuraga gwe. Uboragie ndu be mugwatanire. Gintu kia kio aba bako ni ku dissolve county kiudu. Hello? Okay, kwina kathina ka network au, lakini basa, thank you very much, tukwigua. Mheshimiwa Romano, you know, bura bwana Mbwiri basa kuinsinuatia, na kinya JR naugire, that antu a ngwataniro, Governor Kawira Mwangaza kwa aka advocate for dissolution kana suspension ya county. Na kuringana na JR, ni kiu kiburi akwenda kuonania. You know, nontu gavana wengwa akiaria augire atiri, woni ndi na witikia ati tukia ku dissolve county iji tukaeta kurene ringi ngacinda. Sounds like pride. Bwana Martin, yeah, guti pride irio. Yeah. Bibi yo ni kwatwika, ukona sometimes tu, a nation might be more important than yourself. Yeah. Na uni Martin, mbere twita anything, kwi kiuria mburirie Kirainya. Na twi aki Weru TV. Yeah. Ndauria Kirainya ri, is it true ibabangite kuruta MCAs bara basupportere ngavana kamitine na ki leadership positions, bara bai ma chair, ma vice chair, ma speakers panel? Is it true? Kwenda ncokerie kiuria kiu. Well, it is not true. Number one, nontu kuritwa komitine, mheshimiwa aithirite ari a victim of the same, na ndi sure na ari nya court nambi because ndafollowete that issue back then. Urimenya riu ndari support munene ki team ya vijana ya the Governor Munya. So ndari muntu wa PNU. Ki wing ya campaign Munya back then, ndari wing-ine bara bari university, ba supporta re-election ya Governor Munya. So ndari wing youth ya PNU. So indetha ndi na interest sana, tika ndambiririe interest ya political parties, politics, ki mbasi. Ndari na interest kiri yo mheshimiwa, even in PNU when you were a member elected through PNU, and indenda kumenya, actually iliniuma sana that generals ya babwe, you know, ibukumba kuritwa kiamene buka discipline nontu bwa mbi. I think urari whip back then ari Ithaiba, if I'm not wrong. I don't know, I'm not sure ethira ni mheshimiwa Ithaiba no ari whip. Ithaiba inyo yangana ari T or something. Ari Ithaiba ari whip, Ayub no ari majority. Ayub no majority, so, is it minority, yes, minority. Yes, minority leader. Now, indathiatire siasa na binkwenda ku build up ni atiri, utimea kuritwa kamitine. So I just want just a general question. Nkwenda tu ntikwenda ua yes or no, bakarutwa ka batirutwa. Uti wabangite kwithira bakaritwa in any of their committees. Sawa sawa. But unless, ntitumira but, unless they are, so, ntikwenda many explanations. Unless there are reasons to believe. No, igwa? Unless there are reasons to believe. Au, now we no, kana yes. I wanted just a simple answer. Okay, unless there are reasons to believe what? To believe that such people, oya bara mheshimiwa so, no, during, uti, inya uno ndito committee, ndi vice chair, uni as a vice chair wa committee JLAC, kinya uno nditwe vice chair, members ba kia, Martin, my members, question, etera I wanted, munene. Nukwona ndenda kiuria giakwa kicokwa outright. Kitithira nacio kina ri? Is it true, ari, i simple question. Is it true ibo kwi bo bangite kurutwa in leadership position kana committee-ne? So far, ndenda uga atiri, if utiwe na uwe no, wethira kwi bo bangite uwe yes. No, so far, utiwe. So far, utiwe, but in future, explain kuonania no bo bangite kuruta. So far, utiwe, but in the future, circumstances no i force. Ino ntu mea, circumstances kachiya. Me, I'm talking about just the 10. Ntikwariria all other members. Ndiariria about the 10 who did not support impeachment. Okay. Ari, ari, uti wabangite nanga, so, mantu yake ya kuya. Nanga yake ya kuya. Martin now, because now you are in media. Ibu ntu kuracia muntu, kenda nawe bwithie follow up. On Tuesday, we mwanka, moving forward. Mwanka assembly icoke na i move forward. Kenda barutwa, tukamenya muntu i murongo. Ari utiro ngwakwire, ndakwira so, atiri, ibu tukwenda mbira atiri, me bararirie that issue. Unless there are circumstances. So far, you know what? I'm saying that because I know they talked about that issue in Mombasa. Ibu ntu nkumwira ya kuruta the 10 in leadership positions. Ibu ntu nkumwira ethira ina simple answer. Na we no. Martin, I'm talking of 10. Na we no or yes. Kuriri, Mheshimiwa Romano, nkurie. Yes. you know, itwonete biama bikijukia disciplinary actions. One recent case national ni Bwana GR, ni kiamene kia Jubilee. Na ara Sabina Chege aritirwe, I think ari minority whip or something. Kiri, yes. Kiri. Nio this, Martin, yeah, that's a different issue. It is the same because it's party disciplining. I'm talking about it because there is a specific issue ya impeachment. You know, it is the same nontu Sabina Chege ka supporta President Ruto. Exactly. Ende ibo ntu kwenda this person nontu Mheshimiwa Kirainya no kiama kia bas, yeah, ibo ntu nkwenda tu au atiri, miaka wire ya yonthe nkua ni urongo. Yeah. Because I know that was one of the issue which was discussed in Mombasa. Yeah. Nkwenda aki ethira ina simple answer. No, uti muntu ukaritwa committee-ini, kana yes, akaritwa committee-ini, lakini ukauga under what circumstances, under what? Of course, no baurie explanation, but I would want you to follow up on Tuesday, Wednesday, mwanka assembly echoka. Wigwe kithia ku ukaritwa ku utirutwa. Nkumenya ya bura nkumenya ruyu Monday. Ni atiri, undi vice chair wa committee ya JLAC, members ba committee, no baikue batiganiri services cia undi kiri inya. Bagaita bebongwa, members ba committee, yeah, bageta bebongwa bakaputi ira twitaga vote of no confidence. Uni mbuma, banthuruka ndi vice chair wa committee, bathura vice chair u ungi. Now, if any committee believes, riu watuika wi committee, menya witikia that bena, of course, through influence. Eterani. You see, now, ri, mheshimiwa kukara ri, ari antu bara bara kiuria kiakwa ukwenda uki divert antu bara bara assembly, away from what I was talking about. Antu bara bara assembly, mheshimiwa Romano, maybe ringi, my point was, of them, nani, majority of them actually are in their either second degrees kana aba i masters ba registered thaa ii, they are ongoing student ba masters. So, ni antu baba ume bwana Martin. Etherani, what I want to show him. Kwi post imwe ndona ukiri Facebook, muntu arua buburi buthomi na bwachindwa na ara Senate. No, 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 but tutachindirwa Senate. Okay. What we went, you see, Martin, Martin, kiuria kiu kiakwa, ntikwenda inya tukidiscuss a lot. Nkwenda akiaua yes or no, then nawe ubwithie follow up the coming week, assembly echoka. Indi mheshimiwa ake explain, man, nkwire kwina 59 ira intimidated na ikaretwa amwe, nio ekwenda utumirwa ku act. Ibu untu nkwenda, nontu mheshimiwa naugire nkuo urongo bwonthe. One issue ya kuruta the 10 members ki committee was discussed in Mombasa. Yeah. And he was in that meeting. That's the reason I wanted a simple answer. Yes or no. Then tukamenya ruuyu auke, kethira bakarutwa kaa batirutwa. Just that. Bunkumenya, as long as assembly irio, antu thici, wakayo antu ibariti committee-ine, na bangi bakaritwa, na inya next year antu bakendelea wita atia. So it's not an issue of no or yes. Bura nkumenya ni ati, if the 10 ikarutwa. If the, no, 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 tira uo uu. If there are grounds to believe, especially to, giving an example na uni, ndi vice chair. If there are reasons to believe by the members of that committee that uni nti ubaserve bura kubatire, bongwa no bamwe baeta bandita ndi vice chair wa mbi. And those things happen every other single day. Committee ya water ni athithirie decision iu sometimes back. Ni abithiri una na eta bura. Arutirwe vice chair. Aritirwe inya mbere ya itate. So, yati mantu ya aikwariria mantu ya impeachment, aikwa support the governor. Ngantonye na untu bungi. Please. Kwina nteto iji yake nkwenda gu clarify ya Amiru. Na ni nteto serious, babwiri kwitha baki understand. One, kanchokerie muntu uu Githongo. Dan. Dan, nkatho nontu bwa that compliment. Na uu akwenda mbita, lakini this particular time, impere very categorical, ndauga, unteka nkuga gavanete. Ari, nontu story cia Omwenga iciathirire. But nandi, no mwanka turi Amiru tutege the way forward. Na way forward iria tugutega ni iria tutinyanganiria kanya. Na gitumi kia mbuga tutinyanganiria kanya, kambire Dan, kaguterwa kanya kawe. Nontu mbere ma IEBC iti in place. So story cia suspension kenda tucoka kuringa kura kairi, it's neither here. Yes, it's neither here. Amwire bu kabi uma tu kabisa, ethirwa akimenyaga. Suspension ya county aria ikathithirua, twenda only 90 days kana mieri 3, kenda turinga kura kairi. So, uria nani, gavana kampuge atiri, uni ki mathuganio jakwa, again, ndigua mathuganione jakwa, gakwenda gu take Merus for a ride. Nontu kethira nwiji gutina IEBC, na nukumenya bubwega ama tutiumba ucoka kithuranone nontu uti IEBC irio. Niki nontu utuma ugaraja ekwo kwairia antu, wibera tugeta i, na nukumenya tugakara mwanka. Or maybe she does not know. She does. Ati womba kwithirwa atiji, uria umwire, umu-advise mantu ja gususpend ri, tonga mbuga ringi mburia nontu ini ndari nontu buu bwi bwa mbere kabisa kinyomore iria ya mbere. Nontu kinya uuni kiria ndamenyaire inya igita riria na Mumiru abwiri kumenya noga nkumenyera thaa ii, ni uria tugaitirwa ngugi tutinyangania kanya. Na kethi bambigirua o riria Mumiru, thaa ii bakwinanga suspension na suspension, bakiri inya ndiga, bari, either batarirwa kana bagita atia. We could have done that a long time ago. Nandi thaa ii yere shenanigans, nandi twirwe, ka tu suspend county, na itukumenya uti IEBC irio, na itikwonekana in the light akui na ara nontu no mwanka maelewano jaja rio jambe jagite atia. Kiria tumba kuthithia no ngai tugwita local referendum. Local referendum, nontu twina local office, it doesn't have to be national, twina IEBC locally aja bomba kuthithia those kind of whatever, nontu uti kithurano gikuthithua. It's just a referendum ya yes and no. Nio ithirwa i easiest kiri bauju kugita atia? Nio ithirwa i easiest kiri bauju kuthithia. Martin, ikio gituma wona nkiuga, uuni mathuganio jakwa, kindi kino nontu marete. Aria ndungi thaa ii, na buria bwi easiest kabisa ni uria mantu ja gwita jaikuruka wa ijangi. I gavana abwiri kwithirwa etire DG igita. Na bagwatanira. Riria twaragia na ugwe, I think the day after igukuruka, indakwere ni mitaratara jwakwa juria ndingithugania, ndi gavana ndingithithia. Ndakwira bwa mbere kabisa ndingiamba kwaria nae na MPs. Right? They have nothing to do with the counties, lakini ibo ene biama. Biria biari na issues iria nyingi, na bataithaga, ibaugaga, "Tukawip antu betu, tukagita nyomo uria." So, akaria na MPs. MPs bagerana nandi tukurekanira antu betu, twite tugaite ngugi ugwo nandi enderea na mantu jaku ja constituency, nani ampendere na thirikari. Ageta DG ba sort. Acoka ageta utongeria jou MCA aku, I mean, kiri inya agutu explainer. Ageta utongeria bwa county, bagetikaniria. Na inya nandi it is not too late. I antu akwairia Meru akibera anga tugetanga suspension, na ni menya buu ni urongo, Martin. Na uni responsibility yakwa ikwira antu the truth. Itiumbikana nontu tutina IEBC. So, uria easiest na fastest ni iu. Na ka nkwire gitumi kingi, akarega kwithirwa ena ngwataniro, number one, na MCAs. Mbira uria akomba kurun biashara ciawe, na uria wikagia mantu jawe majority leader, no mwimpicha. Ni atia agaikaikia mantu jau, ikenda tutikatinda kwairia Meru kana Meru bathugania ka nkwa partisan or anything like that. Turania atiri, akatongeria, agaita ngugi ewe atia, uria umwimpichaga i Mawira. Mawira, noe majority, niwe ubwiri kureta mantu jau ja thirikari kiri we, number one. Number two, nini o uu wengwa, niwe waugaga CEC muna ena makosa. Chief officer ena makosa. Baba bena makosa. Antu bau no babwiri kwithirwa bemunenkaira mantu ja thirikari, areta. Na we wengwa ana kumenya antu baba benae. So, utina njira ingi irio, kinya tukeja kwithirwa bakaria kugia na thiri. No mwanka tutegere bubwega, CEC uria wina thina arekerwe, kana, I mean, kana aane. Mantu ijairi, kenda nandi tumba, thirikari yumba kwa set bubwega, antu bacoka ngugine. You know, Daniel Githongo arua atiri, Daniel Githongo arua MCAs baibo bati kuromba gavana urekere. Na nandi, uu ati indi nandi, that is the thing. Ba, iu tugere, twitikaniririe aria ngugi iria yeejani ni iu. Ka tuge kinya hypothetically bakethwa bakienda kumuromba, nini, utiumba kwandikira gavana baruga, umwira, nju nkurombe urekeri kana nju turekanire. You see, kurekanira Martin kubwiri kwithirwa we nontu nwe senior, nwe ubwiri kuthithia mucemanio. Akathithia mucemanio akauga atiri, itugwita antu baba, ibeje tugite atia, itwarie. Na akauga ntuku. Na by the way, mbira Martin, mbuga, mbira Amiru, we are not stupid, batu tutiriti. Gavana akaandika baruga within no time tumiona mitandaone. Tima? Baba bakaandika within no time tumiona mitandaone. Tumiona mitandaone tukaigua, ibwetirwe mucemanio, bwarega gwita mucemanione, ikumaanisha babu utikwenda thiri. Indi bukeja kwithirwa bugwitwa na bwetika, inya bukarega kugwatanira, ja uria riria ringi bwarega kugwatanira. We'll agree. Tugetera tukauga it is work in progress. Okay. Nikenda Mumiru omba gwitirwa ngugi uria kwagirite. Indi Martin, ga nkwire, Na nkenda gu clarify. Teka, iu tio petition ira uni nkuuga nkareta, petition ira nkwendete kureta mono, ni mantu jaria Mumiru akwigua ijekeri budgetine, jati na uguni kiri bautwi, twi mwingi. Jau iu nio nkwenda kureta. Indi nkwambia kwa persuaded as we are going on, kinya iu ingi ya referendum. Nontu akeja kwaga insist na gwita antu aaria na anene baba bangi bagwatanira, akeja gu insist arenda gwita the suspension way, nontu imbiji gakethirwa ikitie Amiru for a ride, is ya kuthithia parallel thing, kenda nandi Mumiru ona reprieve mpa haraka. Ki mathuganio jakwa ni, tuka petition tu, uni ntiku need inya signatures, gati baruga aki nkaandika. Mbere nkuba petition bathithia a local referendum, to find out kethira tucokie Kawira nyomore nini kairi, kana uria tugita na tukethira nandi twina strength. Bethira betite parliament, senate kairi, bethira bena strength e mwingi. Ni antu 200,000, kana 100, kana utibo, bakuuga Kawira agite atia. Na referendum actually is a yes and no, which simply means no ikeja kuingira yes. You know, this is fairness, ii gatigati. Yeah, no ikaingira yes, then ikumaanisha uti no twitite. Ka tukagwatanira ki? Build ri, build bura etera ku build issue ya JR, bura mantu a IEBC. Very quickly, please, yeah. It's a fact that Banisa constituency in Mandera na ward witwa Chewani, 3 months are over, uti by election baraumba kuthithia, iraumba kuthithika in other words, simply because guti na IEBC ya ku conduct elections inya cia constituency kana cia ward. Now, ka nkwenda tu, meate akugwa aukira nini, dissolution, but nende dissolution nio luckily or unluckily, itithithagua, suspension itithithagua i governor, ibo ntu nda advisire ntuku ingi, inya ki Facebook ndauga kintu kiria governor aumba ku dissolve, nanga cukari chaine. Mantu jau yangi yonthe, Bwana Martin, it is no, thikira, it is no here, no there. You know, kanku, you know, uni tu kambarie uma nontu ri, ibu burio. No dissolve kinya council of whatever. Ah, riu tiri, you know, thaa ii, because there is no fully constituted IEBC. Is a waste of time kuthuranithia antu, you know, signature cia ku suspend ni, okay, whichever way ta dissolution, mentirele, oni chungu kiu kiawe, where it comes from, iu cia ku dissolve, biu akwenda ku dissolve, is a waste of time nontu mbi, gutina IEBC irio, kinya na ara ura kugwitwa Mandera, kuongwa by election itathithua, nontu bwa kwaga mbi IEBC. Na one of the most contested issues iria ikwarirwe inya ki bipartisan talks, which has not been agreed upon, ni constitution ya IEBC. So IEBC may not be constituted very anytime soon, in the next maybe one year or so. Irio tumbikia kwithira indi twina rwaria rwiku. So I'm only giving an advice, na tika kwiwe mea gavana augire ntuku ira ai popular. Guti muntu ari assembly arari unpopular. Hakuna mtu ako assembly hata mmoja ako unpopular. Oya bura gavana ai popular. No bo MCAs bai popular nontu bonthe uti wetire assembly ari unpopular, they were all voted. Fair enough. Yeah, yes. Mheshimiwa, I want you to comment on that. Nontu bwa mbere bururu, menya, president wengwa, kinya tukio, kinya bwamwenderia saini iji, kinya ikia kwithirwa iri over 10% iria ikwendekana gikatiba, of course, atiumba ku suspend county, nontu untu bwa mbere gutina IEBC. Because now, tukuma in a constitutional crisis ya kwithirwa atiri, tuku suspend county, na katiba itwete ntuku 90 turinga kura, and then gutina IEBC ya kuringithia kura, meaning what? Ibwega Martin, na nkwenda u comment on that issue, but before I comment on that issue, kintu kia mbere, na kinya ukethira kiria inya atikwenda witikiria, assembly bado no isukumi iendelea kurwa. Of course, ni some outside forces? Some outside forces. Who do you think are these forces? Na ibo ntu nkwenda Ni cartel baria 10? Nkwenda, of course, the cartel is there and others, eh? Because they are still bitter. Na ibo ntu nkwenda JR, nkwenda kuuria JR tu a simple question. Na mbira urakumba ukarika. So, I wanted to, nkwenda kuuria atiri, the 10 members bara ba supportere governor, bakia kuringithua. Is it true the assembly is honest, ni kwenda peace, ke ti kwenda peace? Ibakia kwanjiria kuruta. That's a way of intimidating the other 59 urothwania ukila support governor. kenda atigete You know, that side. I also feel, Mheshimiwa, kiuria giaku kinya we ni intimidation kiri assembly. Not intimidation. Ari, ankuria kiuria because atwi honest nontu ituraumite ndwa. Ituraumite ndwene already. So, ibu untu nkwenda kuria, kethira ndwa iri nontu nekwendelea. So, antu baba kukuringithua ri, kwina honest opinion kana still no ndwa ekwenda kwendelethua. You know, mbere ucokia JR, kwenda kuthomera Mheshimiwa Romano section 33 na kinya Mheshimiwa Lucy Mukaria untumira screenshot yayo ya section 33 ya Constitutions, I mean, County Governments Act, part 3. Yeah. Kana is it a subsection? They call it what? I don't know. Yeah, section 33(3). Yeah. Yeah, I mean 30(3) ya Constitution irua performing the functions under subsection 2 ya i County Governments Act, iria ikurita, iria ikwonania ngugi iria gavana abati kurita. Yeah. So while she is performing those functions, nabati gutiira ati, A, provide leadership in the county's governance and development, provide leadership to the county executive committee and administration based on the county policies. Ndienda wita mwanka E. E iriuga atiri, no, D. D iriuga promote peace and order within county, promote the competitiveness of the county. Nibwo E ikua, but let us look at D. Let us look at C and D. C iriuga atiri, promote democracy, good governance, unity and cohesion within the county. Yeah. Na D niyo ikauga atiri, promote peace and order within the county. Gavana nakwethia buu. First of all, do you think kwina thina county? Yeah. Kana thina ikatele kumubara? Ankwire Martin, what is happening? Governor is trying to do that. Yeah. Na ibu ontu kuma Senate, appeal ewe mbere iri peace. Na antu bawatanire na baranirie, yeah, na thiri yithire rio. Na ukalwelia ki miario, ntaigua anywhere akiaria anything negative, kana kuingilia any person. Kiri message iria bibitwe governor ni ura antu barekerane, barutire ngugi batethi Mumiru. And what governor said about issue ya ku dissolve county kana suspend county, auere she will support antu bara baka collect these signatures cia collectwa, she will support that kinya county ya suspended, twite by election. Yeah. The issue of IEBC and what have you, that one is beyond us. Kinya IEBC ikia kwithira iri okete yo, batu turute, wananchi akaruta nguo ewe a collect signatures. Yeah. Aikie to the relevant authority. If it is possible, you never know. No ngwataniro ithire irio IEBC ya form by January. You never know. Anything is possible. Nontu commissioners bara batio no beongelwe within no time. Mheshimiwa, so, I know you know the procedure ya kuchua commissioners ba IEBC. Yes. It's quite rigorous. Na no yite up to 6, 9 months. But it's okay, but signatures itwa collect ri, kaike expire ruyu. Mea twaikia nara ibati wikwa, ta kwenda ike expire ruyu. Yeah. Mbere kinya county ya suspended nambi nambi, yeah, kwina commission, president abati uform. Yeah. Ya kuyukia maoni ya wananchi. That one will take time. Yeah, I think it will take more than a month or 2 or 3 months. So within no time, twikinya mweri jwa ina, jwa itano, jwa itantatu, na ara ura, IEBC no ithe iri kwa formed. Yeah. So, and maybe no unity yeye within, ati mantu ya yambi, ya signatures yakathira. Unity so, yeye kiapo ya mheshimiwa, how long again mbere tuona another, a third kana fourth impeachment? Unity yeye kiapo, nontu turari na unity ya Meru in mieri wi itantatu kana itano mwanja. Ibu antu rimwe tukwona atiri, kaba county, if possible, ika dissolved, tweta by election, nontu forces waire iri outside. Yeah. Nontu, to be sincere, Martin, yeah, antu bara ukwona bakiura governor, batamusapotere during election ewe. Yeah. Majority, actually all of them, especially the two kings, ibara miumwere wire le ara ura miami aise, mumo yoyo awire ara, Kinoru yomo ikiraitwa wire. Yo Mithika na yo yo enama. So the two kings bari competitors ba governor. So, ukoona ndwai still iyakaitithira nontu no bakwendelea kuinfluence assembly through intimidation na biama kenda assembly iendelea kuimpeach governor. No tucoke ringi ukaigua bwa muimpeach ringi. Lakini if possible kuka dissolve tweta by elections, maybe governor will come with a party. Tuwe au kuma kiama kia UDA, athurwe na UDA na athurwe ethire ena MCAs ba UDA. Kutithia kwina intimidation. Nontu akethira ina mbi MCAs bawe. Na I think that's the best solution. Nontu kinya twaria thaa ii, thigogo bira biumwere wire bara bau ngukwira nontu bai kuithwa Senate, still, after some time, ukona bacokete kureta thina. So Na ibabati kuelewa, na Mumiru wa kawaida na kuelewa ideology, na kiria inya naugire riria aririe mbere, augire we utiro a support ideology ya governor. So, kinya bo, Kiraitu nari na ideology cia urenda kuruta ngui, Mithika nari na ideology cia urenda kuruta ngui, na bonthe ibaringirwe kura. Kawira nari na idea ewe, ekurutira antu ba Meru ngui. So, if she won, nabati kwewa time arutire antu ngui urabatere kuruta. Ti ucoerwa makosa, yocoerwa kenda bumwinga ati ukethia nera antu aba ng'ombe. Na assembly ni imukulukirie budget ya uba ng'ombe. Na kwa antu ng'ombe. Makosa yawe iyaiku? You know, mheshimiwa, mbira atiri, au kwa kwaya na kanya, gavana nawe kanya, I agree, gavana nabati kwawa kanya. But then, ngui ya article 181 ya katiba ya impeachment, ni Ngui ya impeachment, kubati kwithia kwina impeachment, kwina a serious reason. Na riria twetire Senate, I think most of the senators ibathomere what is, bira bituma muntu aumba kwa impeached, which is gross misconduct. Na bauga kintu gross kibati kwithia ki kintu kinene muno, a serious thing, a very, very serious thing. For example? Example ya impeachment. Example ya gross misconduct. Example ya kiu gross. Ntiumba utikio gavana abwithitie any gross misconduct. There was no gross misconduct in that. Nontu inya interpretation ya bwinthe you listen, baure is a grave thing, kintu kiki sana. Na ikirwe majority akiuga two issues have been substantiated. Ki submissions ciawe. Ankwire, Senate, everyone had an opinion. No, no, na no. We go by the majority. The majority. Yes. Anyway. Of course. So, JR, was there anything gross kiri mateta ya MCAs? Nyuma uria uguthomete 33, ngwenda wita mwanka inya F. Kenda wa F iriuga atiri, be accountable, governor, be accountable for the management and use of the county resources. Na ndiri, kiuria kiria uni mea nkuuria ri, muntu akauga, "It wasn't me," nontu actually my allegations iria cionthe cia misappropriation, cionthe uga ati uni, tini ndaandikire baruga iu, tini ndagitire uu. Management, it simply means executive no ubwiri kwithwa akimenya uria kugita aja, ii. So, ukeja kwithwa kwi muntu wekirwe obisine atabwiri kwithwa ari, no ubwiri kwithirwa i. Actually, iriuga accountable. Teka ikuga, yani, tubahatishe. Sheria iriuga nwe accountable. Wethirwa wikirite, muntu ekirie aria guti bugi, iu ukauga ati it wasn't me, iu ichauri ciaku. Wethirwa kwina gintu kiathiri kia mwingi kiurite, iu ichauri ciaku. Na kiu kio gituma wona uni ngi support nkauga atiri, antu baria nontu tibo bari nini, Kawira naugire gwe atikwenda kwa accountable. Na ambuge uni MCAs babwiri gwitikire bakauga utiu Kawira nerirwe ati accountable, niu nini yegitire atia, kuna ri, inya ethira iu ijiri ici kwithwa iciagitite buria na inya votes ciacio cionania ikwari na urito, nontu watega votes iria ciaringirwe iciakwonania kwina nteto ijiri ciari nai, ciari na urito. Nandi, kuna ri gukari uu, ikio kibwiri gutuma Mumiru enda kumenya atiri, imbi itumite 20 kana 24 senators boona jeka, kana whoever senators baria ba namba iria yonere, imbi itumire bathugania untu buu ibwari na urito, right? Nandi twije tubu interrogatire na aja twi twingwa. Nio nkuuga, ikio gituma mbuga MCAs batiumba kuthungutha au. Kinya bakeja kwithirwa bakathuria rwito, na kana mwito, kana uria bakathuria, ka bakathura tu nontu ri, I mean, at the end of the day, inya twingwa itukwenda kumenya votes iji 20 ri, imbi baigitue. Imbi iu yetumite baringa bau 20. Muntu uria nontu nwe nandi ataai kanya na aria seneti, neje aja Mutindwa, twigue gi county assembly, aitetere, twigue kethira makosa jawe ja kugita atia, Gitumi, nontu uria wabwiri kwa accountable na aregere, then ikumaanisha murigo yugo ukagita atia? Igwe ukaira. You know, I Waire feel murigo murigo jwaku. Romano nkorwene ke ari kwira JR, you are living in denial. No, I'm not. I'm not. Nda nkulive in denial ati agire gavana ni mama. Kana nuriku na thaa ii, keke. Gavana ni mama, my friend. Lakini ri, ugwo nandi, Martin, gatwitikanirie atiri, by the way, gatutige kwa trivial. Nontu ri, tutiumba gwitikiria gavana ita ngugi ewe, indi tureka MCAs baita ngugi ciao. I mean, it's like, it's all fair. O muntu awe kanya. O muntu awe kanya ite ngugi ewe. Right? So, kethira baba iba kuona ikwari na makosa, niki bati kuinterrogate, na bati interrogate antu ba sirine. Baka interrogate twinthe tukiona. Tuone muntu uju wa ukweli na arari na makosa. Kwenda nyumbani. Kena nandi, Imagine. Kenda nandi nwe Mawira omba kwija nandi kureta miswada yao ya thirikari. Ya thirikari. Na baba, ethirwa kwi muntu beeta, kethirwa kwi muntu beeta, eja abacokeria biuria, nontu bwa mbeca cia uni mwananchi uria igutumirwa, na arega kwija. Then muntu jou arithirwa ari obisine nontu bwa Martin. Menya ti mbeca cia nyakwa gutumira, iria nani auga iretawa atia? Duale. Duale. Augire mbeca ti cia nyakwa, mbeca icia mwingi, ibati tukuri ugoti. So, ugwe you will have to be answerable to us. Na wethirwa uti answerable to us, my friend, ugwe coka tu bwite bwatara cienu na mwekuru oku, nontu kana na nyakwe uu werairwa, nontu icio ciaku. Lakini ii ingi cia mwingi, my friend, kinya ukeja kwithirwa i karamu ugurite, na itukwigua karamu kau gatiguri na njira iria yagirite. We have every right to question. Na twakuuria naagwe ugaitetera nontu wina right inya gwe kwigita atia? Uti muntu ugitairwe igamba atiteterete, Martin. Na nio nkwona ni kwina fairness. Tukauga i sawasawa, wethirwa ugwe ukomba gwitetera, itetera, ucoke ngugine waremwa. Thank you. And by the way, Martin, nya umburie kiuria, I want to have a rider. Yeah, as you have a rider on that, ndiriuria atiri, mheshimiwa. You know, na au JR atiira kwa kwithirwa ati, nontu gavana naugire wasn't me, then we impeach, you know, bara augire nibo responsible. If it was not a witch hunt kiri gavana, ni tontu butambirairie au na ibukumenya bwina powers cia kuimpeach antu ba, then you should have started na kuimpeach CECs ba, bara gavana implicated. Nontu bwa section 30, 3 F. Mbere section 30, subsection 3, then F. Iu ikuuga atiri, accountability yonthe ya county iriwa nau na governor. Na governor. Now, those who have gone ahead. Mumo na miri yayo. Yes, those who have gone ahead, bathoma issues cia management, JR will tell you, kwi gintu ringi ndakwire kitwa fiduciary responsibility. Iu responsibility ya bura, na ndireana buru example ira kinya Mumiru akaelewa. Mwana akaengwa aita akeya kuuma cukuru, akatura ngetine atina leave out, kana permission sheet ira bandikairwa. Winga wao ukerwa ukaure mbi Thiringi. Thigingi. Ti sawa sawa? Kana wire mesh, whatever. Wengwa werwa ukaure wire mesh ira, uwe wi muritwa, uti mbecha wina mbi. Winacio. Urakaeta kura nu? Muciari. I muciari. Why is the school punishing muciari na twaumire cukuru ati na mbi? Urirwa atiri wi muciari Martin. Uwe mwana oku utimuritanite discipline ya that cukuru itiumawa buria muntu aumaa kiorone. Cukuru ititurawa uu, ina procedures iria ubati waikwa nukwenda utura, ukaeleza ukauga, "Tafadhali mwalimu, naomba ruhusa niende nyumbani ama niende nikanunue kalamu." Now that ukuria kuthia ta procedure ira na abau ka your mother narere ukuritana, ibukuthitha kwou, ira yitawa courtesy, etiquette, na discipline. Ana uturetere thikingi. Urapunishwa arita 5,000 mubuko, ti mwana ura. Kenda ndi ugitie nyukwe, kintu kiu gitwa 5,000 cia kugura thikingi, agutandika. Tukweleana mwanka u, iu niyo yitawa fiduciary. Ii, no ucoka cukuru indi wakura mbi, iu niyo yitawa fiduciary responsibility, which parents, ki management, parents cannot run away from that. No mwanka turitane Mumiru. Governor cannot run away. Chief officer ni appointee wao o governor. CEC ni appointee wao o governor. Nao antu baa bethithia makosa, ba plunder, bakaiya, bakathithia mantu ya yonthe under the watch of the governor. Na utibu governor areta atia? abakanusha kana abera. Therefore, responsibility ya misdeeds ya antu ba ye fall ki u the appointing authority. Now, the other thing, nkiride on bura, I hope ngucokeria kiuria ni tontu why the governor and not those other CECs and chief officers and Yes. Chief officer no acokeje, akurithue giti. Akurithue, indi nini. I think kwaya na analogy is sufficient ki that matter. Now, tucoke a kungi. Batu impeachment ya mbere, twacokerue koti ya Meru. Kankoni bu twitite, tutafika pale. Kankoni bu twitite atia? Ya iili. Ya iili. Tutonere kura inya imwe Senate. Ya ithatu. Kuyo grounds imwe turonere kura inya 20. 20. Your guess is as good as mine. Nontu gavana wetu, tone iria yite nio is not a tone of reconciliation. Ririkana mbere, kaba inya no apology iria mbere yari kuuga chore maita 70. Uririkana riu bwana JR augire chore 70. Kaba inya era kiri, although ni are matharau, etha indi inya nio ina matharau zaidi. You guys. I'm telling you, Martin, how do you should be able, we muntu wa strategic communication, nubati kumenya atiri, Martin, when I say no, which means yes. Na riria nkuuga yes, iku mean no. We muntu wa strategic communication, no umenye atiri, Martin, that this yes, kana sorry, it is meant to reconcile. Kana sorry, ni obwira, kaende kae, kaende, kaende. You know, first of all, so, Dan auga atiri, babu MCAs, the 59 of you. Itu tubati gwita kuwa sorry. No, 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 Dan does not understand. Ukuthoma section 30, subsection 3, F. Sawa sawa? I mean, C. C. C na D na E. Cionthe iriuga muntu uria ena responsibility nu? I governor. I governor. Iu i County Government Act iu itate. Ikuo ti kiri inya mwenda. Ti mantu akiri inya mwenda kana JR kana uwe Martin kana Romano. I County Government Act, neu nio itungaidaa as county government. Ni ekuua muntu uria abati u provide. Na kinya Senate, turie muntu agwitwa Dan. Senate nu enenkere mandate ewite a provide leadership Meru. Ni MCAs? Kana i governor? It is the governor. Na ndienda ubwira mwanka thaa ii ndi mumemba o County Assembly ya Meru. Up to now, governor o Meru ata reach out ki house leadership yetu, kana members ba County Assembly, bira arambiririe ikuua we, na actually is an epitome of incompetence. Ngavana kuua, antu bau bakuthurania signature bau, proxies bau akuua, we is good at branding people as proxies. Antu bau bakuthurania signature, kinya we Monday, au aka roll out. Meaning what? You are unable to provide leadership. Uria Senate yakwirire wethete, uka provide, meaning hauwezani na county. I gavana weta an epitome of incompetence? Of course. I mean, we are not afraid to say these things, no meanite. Ukwona, menya, thikira ni Martin, we call a spade a spade and not a big spoon. Kwenda reconciliation. No, no, no. Gavana we no akwenda reconciliation akiwa, mention such a thing ki live TV. Thikira, kariitwa incompetence riekairwa dictionary-ine ria mbi nae bwana, iritatumirwe. It should be used on people who are incompetent. Kariekairwa ria mbi. And that person is the governor. It is the governor of Meru. We had accused her of being incompetent. So, ki motion yetu, there was an element of incompetence. Yeah, should we run away from that? You should run away from it, nontu Senate nere. No, Senate ti Murungu. Senate ti Murungu, but you know, ina the constitutional mandate, mheshimiwa. Look, ina constitutional mandate ira, rikana some of the senators, even them argued like people who don't know what they are arguing about. But argue nya content ya motion yetu, betire ku argue things that are outside the motion. Tikaba i Murungu. We have the mandate to correct. Murume twi correct inya ma president nae bwana no governor o Meru. We are correcting everybody. I agree, mheshimiwa, lakini, utiga kuongereka kanini karaini ijiri angi. Ari, utiga mbongereka karaini ijiri angi. As you do that, JR, ndenda kuuria. Ndikwenda kuigia igita ria nani, time. No, kabwe, Uni, ndiugaga atiri, ankuuria kiuria ngakwa ngugi ya kujukia ngirasi iji umika. Ti sawa sawa? Ugatega ukona iu ngugi inene mono. Ukambira, we, uria nkwona itura ngirasi ii kana tukonyorange whatever iji. Metha. Mwisho tuuga ni atia? Teka uremwe igwitithia ngirasi. Ukuremwa. So, ikumaanisha ugwe utikumba. Nontu nandi wirirwe nthii, bweta buthithie thiri. Na bangi, bauga, ntithithia thiri ni. Katuthangaranie. Katuthangaranie, tugachoe kura. What is that? Na atuge tu, yani, literally, Martin, iria buru kabisa, literally. Ugo interpret atia? Uni nkauga is another way of solving a problem. No, no, how no. Now? No, see, turageria burema. Martin, nende ukugeria ri, what steps? I steps iriku uyukia cia kuthithia reconciliation? Because you have a reconciliation to do between wewe na deputy oku. Utageria iu mbere. You have not tried that. Wina reconciliation ya kuthithia between wewe na members of county assembly ya Meru. Utageria ubaita barega. You have not tried that. Wina reconciliation ya kuthithia na members of parliament. Nontu kinya bo ni Ameru, na iba kudeserve kuritirwa ngui ngavana o Meru. Let us not run away from that reality. Twambia kuanga u ni MP uriku ati Mumeru, athuri Meru. All of them are Meru people. Mheshimiwa Romano, they are, you guys, yani, the kind of talks iria bwinacio ikuonania bado you are not ready for any reconciliation. No, no, no. You see, yeah, now, that's a fact. Reconciliation, Martin, nkwirire atiri. Nkwirire atiri. Bagwitwa murume, bagwitwa barega kwija. Barenamire Mombasa. Ni sawa sawa, lakini ankuga atiri, kakwendi gucereri, antu akuga tukathiria county, kabarega indi, i sawa sawa, inkuigua uria akuga, na nteka nkuga it is right. Lakini menya, tiga nkuurie o kairi mburie atiri, uni, ni ndiuria atiri, ni nteto ii ndiona Martin Jamo mbona je mantu rahisi mono. Yani, nteto ii ni ati ngwita Mutuma akurema. Yani, nkwandika baruga na ndanenkera Mutuma, ndauga Mutuma murume nju tugite atia twarie. Utikwenda kwandika, kana utiraandika. Ti sawa sawa? Nandi ukauga, "Ah, katuthirie, katupunje nyamu ii, o muntu ete agacwe kura ciawe." Haya, utiraandika baruga wira Bakirinya murume njuni tugite atia twirane, Bakirinya bakwira ari, batwi tukwenda ugwimpeach kairi, kana neka tukwenda kwinga CCs baku igwe wiji uria ukathithia, na Mawira atireta nyimo. Menya, Mawira teke majority leader, athithagia uria akwenda. Sheria ni mwete ngugi iria agagita atia? Iria agaita. So, teka uga ati iwendo bakethwa bena u baituma, igita riakinya ria gwikia nyamu gagaikia. Ketha ti u no ngaejuke. Majority. But nandi ku the only best thing ikubangania uria aki, we wengwa gavana akethirwa agiikia, kwina thiri, na kinya uria akiretera ma MCAs gutina problem. Na ni uni ndiuga atiri, ni mwito uria ubwiri kuthithia aki, ira mama narie na antu baba. Uni ni unkuuga. Lakini ethirwa atikwenda kwaria, that is okay. Kinya bo menya teka baigua, bakabanga jaria bakwenda kugita atia. Sansu ki art of war, akwire finally. Bukwaria muno. Ki art of war. Bukwaria muno. Ki art of war. Kwina muntu wetagwa Sun Tzu. Augire atiri, when you meet a swordsman drawing a sword towards you, don't recite poetry. Kuu kuuga atia Kimiru? Ukeya utirimana na muntu aina kimindo, akarita kimindo akenda o kumunta. Utimea umwira poem, mashairi, wimwira anganini, anganini, wambia umwira mashairi. You don't do that. You draw your own sword. Now, governor. So what do you mean? Relax bana. Governor abati ku draw sword and aibo ba ku draw sword. Uruo mwitu ntikumea bunkua na indraua statement iu. So let me explain my statement. Explain. Bura nkuuga ni atiri, governor has already drawn a sword. Na ambiririe u through proxies ciawe cia radio bo bambiririe kuuga county ni bati wita atia? Ni bati ku dissolve. Sawa sawa. Ende natu, okay, twambiririe ende utulia maruto, wimwira, hail, hail Maria, hail Kawira, hail nini. Bwana, you see, those people are honorable members. Uti muntu wa assembly ira, nontu, yani, like, kaikio i governor. Sawa sawa. You know, all of them are there by the virtue of the constitution. So, Kawira akaya ku draw sword, ira aka draw, county assembly will draw back a sword. Tutimea umuwira shairi. And what I'm getting here, Mheshimiwa Romano, ni ati kiri ntere icio icili, no, JR, mbite kio we, Mheshimiwa. What I'm getting here, JR, very quickly, ni ati kiri ntere icio icili, both arms cia county government, ni ati uti we ukwenda kwinicia. You know, athikira uria ungi, don't answer that. Okay, ngutiga. Mheshimiwa Romano, kwi muntu, mucoro kwa mumbira, inkuria atiri, hii peace Romano anataka assembly ifanye na governor ni ya nini? Number one, assembly wanafanya kazi yao ya oversight, which includes impeaching the governor. Does he want to mean assembly ilikosa kufanya kazi yake, sasa iombe msamaha kwa governor? Please ask on my behalf. Bwana Martin, kintu kia mbere ukethira gutina peace, ngugi itimea kurutika. Nontu assembly niyo ikulukacia budget. Assembly niyo gukethira kwina many board na mbi na mbi ikwenda ukulukwa. No assembly yakulukia. Governor lazima apeleke all those issues kiri county assembly. Na kwatwika uuma peace ikuura Meru, ni au tugukinya point ekua ka county ya dissolved, we do a fresh elections. Ameru baka bathure leaders baria bakwona, maybe they'll collaborate and work together. You know, au nio point ikinyite that let us dissolve this county nontu ikukwone gutina peace, because immediately after impeachment, this impeachment ingi ni ciiyite. Na of course threats iu ngukwira cia kuruta those people who support, who did not support the impeachment, kubenga in the committees. You know, those are part of kuonania batwi as the County Assembly of Meru, we are not ready for peace. So if you are not ready for peace, what should be done? What batu twi wananchi bi tubati kuwa antu baba bonthe ibaane, we do a fresh elections. Na kinya ni hapo, I'm there. I'm supporting that to collect signatures. I'll append my signature. Na I'll tell my friends na bara bonthe bisi na supporters bakwa bonthe. Muntu aibua ara karatasi kau kari, akasaini. Akasaini. Asain in support of dissolution of the county. After that, aure athina Muromano, riu nio ri, county assembly nio iya nio na mbinu ciayo counteractive nini. Makosa iko wapi? Hii ni game. Doctor Kaberia Kubai, county coordinator wa kiama kia UDA. Yes, my good friend. Yeah. Arua dialogue needs to be given priority now for a better Meru and good service delivery. Yani, dialogue needs to be given priority now for a better Meru and good governance, I mean, good service delivery. Akauga, that is the only option for now. Akauga, Meru people deserve good leadership and development. Mheshimiwa. Yes. I want to agree na daktari that dialogue ni bati kwawa nafasi. But even as dialogue yawa nafasi, utimea kwa gintu gitio nafasi. Kinya gavana wengwa nabati kwithira inya we agentertaina kintu kiu gitwa dialogue. Ibu nontu mbi, itwonere, you know, dialogue as a process. Sawa sawa? Yeah. Na kwira wa wi ndwene. You see, mimi, one good thing is, kinya mukuru JR na ichi, I read a lot ya Robert Greene na Sun Tzu. Ire 48 Laws of Power na Art of War. Sawa sawa? Yeah. Mbere burungu kueleza, ndakwira atiri, kinya ukaya kwa ili Azimio na Kenya Kwanza, bipartisan talks ira, aberanire, let us tone down to form committee, bakare nthi baririe mbi, and they are disagreeing. Na tika kindi uraikwa Azimio igireka kuwa cost of living ni iname. The only thing they stopped i maandamano. Maandamano. But talks cio, o antu ibarwami na musimamo jwao, yo mwanka gwitikanirue. So why force the assembly? Nitia nontu au usaidie kwatwika ni assembly tu ikulazimithua dialogue, dialogue, dialogue. Wende ira side ira ibati kwithira niyo ikuumania na dialogue, uti initiative. So, bageria kureta a dialogue. Let us be fair. Maandamano yenu ni impeachment. Let us be fair. So you should stop the impeachment. No, no, no. Yes, sis. Kenda rwari rwendelea. No areyaua. Okay. Na Martin menye ni ngwa, no areyaua kinya uni, ngwetekaniria nyeni na daktari, nio ngukara ngicokaira. Yani rwaria, iru rubwiri gwikirwa i. Na priority. Uni, ti nontu nginya ni areta nyuma uria ngasaina. Na aria nkamithira, ngekira kiara. Iu bakugira. Na kinya ekwa referendum njoka agita atia, hata hiyo nitasaini. Lakini katukwirana atiri, yewe nandi, actually kwinyangiria Meru kanya. I nontu bwa kwithirwa aki fact iu tutina IEBC. You're just taking, yani ja matharau ukuthiria antu tu basaine, alafu withirwa uti no nyamore igeta. Indi rwaria rukeja, kabagita atia, kabaria, bakagwatanira, baatwi tugaitirwa ngugi, nontu niteka ndi utongeriene bwa county assembly kana ndiri kiri executive, uni kiria nkwenda ki gwitirwa ngugi. Igita ya riria ibu mbwiri kwithirwa nkimenyaga uria nkuuga, nduuji iciingiria aria ntigwita na muguo, irio biakwa biti bie mundene, nkwenda kumenya uria ngaketha, ndawa cirio, fertilizer cirio, top dressing cirio, bionthe biria mbwiri kwithirwa nkithithirua inkugitira atia, inkuthithirua. That is all what is important to me. Lakini nandi ndekirwa ki limbo iria ntikumenya nteto ii ikurothira ri. I next year tukethirwa twina IEBC kana iri. Hau gatigati ri, nontu bakara bathurene ri, gugakara atia? Ii uria nkuuria nandi Mumiru. Nandi kinya ngwa akare agiciuragia. Na ntina problem ni uria antu bakenda kuthithia niu bakagita atia. I don't have a problem with that. Okay. Benda tu suspend mwito twiku mono. Twiku inya nkabuthuraniria inyingi mono, uni ndothuranitie ninka 200 inya thayu no kinya bukenda ing'ana, no tuthuranie. Na cia referendum nacio tuthuranie cionthe. Nontu ideally tutireka atiri, twi atongeria inya twingwa tutireka Amiru bekwa in limbo, right? Bagekwa in limbo mwanka ri? Nontu itukumenya referendum, nontu i local referendum no ithithwe i the local IEBC area, na tutiku need anything the other side. Tuthithie yo, yes, no, yes, no, yes, no. Twikinya nyuma uria twi Senate kairi, rugono ruru rugita atia? Rukithira. Kana yes, no, yes, no, muntu uju nenderee, na nontu nandi kethira mwingi jukugita igamba na ibo Supreme, itawa atia, Article 1 yuga inya yonthe ni ya mwananchi. Tukauga igete ikiuga no, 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 no. Nandi kinya kiri inya ethirwa etite Senate gwita kuthithia atia kairi. Na mwingi ijuringire referendum jwetikanirie, nugukara, nugukara. And after all, problem iu haraka itonwa. And after all, tukathamba njara na tukauma au. And after all, Martin, to be very fair and to be very honest, assembly nithithiritie governor Kawira everything ira governor abati kuthithirua kenda arita mbi, arita ngui. Itumukulukiritie ma CEC bawe bonthe. Itumukulukiritie ma chief officer bonthe baraeta atia? Areta except three, nontu kwi bathatu arere wita ura up to date. Kwi bathatu ateta atia? Atareta. No assembly imwete njara, atikarete. Mheshimiwa Romano is qualified actually to be one of the chief officers. Kati umureta tumukulukirie ethire ni nie one of them. Because, no, don't say you are not interested. I'm just saying, ni example tu kwayana, you may be interested or not. No ntureana wi mucore okwa. Na oro wa kiama kia basi. Kinya mukuru JR, based on advice ira ayana na level we understanding issues, na bura prosecutor mantu. He can be a very good chief officer o trade kana mantu yangi. So far twina chief officer bathatu, bati Meru, twina deficit ya three chief officers. Na i deliberately, governor arete wita atia? Kureta, na assembly ready umwita atia? Umukulukiria. Sagas iria irio itumukulukiritie. Kethira ni ontu board cia municipalities, itwamwitire atia? Itumukurukirie. Best of all, budget, itumukulukiririe inya ikari ura itite atia, itumukulukiririe CIDP, itumukulukiririe ADP. Imbi amenya, ngoja, rekana masters bwana, we are masters of our own destiny. Na itukumea biria tukuthithia. Nao, itumukulukiri into bibio, gavana atimea kurwa mara, Martin, accuse county assembly kwithira itimukulukiritie any document irakunindi kenda arita mbi, arita nio ngui. She is simply unable. Kai gavana atikuumba na ti kuria kwawe. Imainya yawe, thikira, imainya yawe, aistretchite buru, ira twetaga physics, ira yetawa elastic limit. Gavana aistretchite buru elastic limit ewe leadership, kai ukinya wau. Twamumenera biu. Ibio nontu tukuuga atiri, kau rukwe murio uyu iku. Yu nontu it is too heavy for her, na twamumenera biu. Okay. Kakinyite elastic limit ira physics. Who diba uba wita masters ba call short assembly? I think you've seen them. You've heard them talk. Ari iguo tukwenda utwire iba. Utatwira because we are not aware. Okay. Mea, angucoka kiuria. Iba mheshimiwa Mithika, ba mheshimiwa angucoka kiuria. Of course, leadership ya kiama kia Bas na leadership ya kiama kia UDA. Kia UDA. Yet, na coordinator wa kiama na call for peace. Na members of parliament. Kinya bo ibethirite baina that issue. Of course, ukethira now call for peace, is okay call for peace, but now actions cia these members itikwonania baina bakienda peace. Actions cia members ba assembly itikwonania baina any signs ya peace. Nontu ukalwelia what they've planned maybe for this week, and I'm sure you'll hear it, na bwami bwekiarua, ti kintu kikwenda kureta peace. Yeah. Okay. Mbitikirie tuukie thimu inkai, tafadhali. Na mbere tuukie thimu, kiri Facebook, Simon Mugira arua, "Good evening, gentlemen. We need a mediation accord led by the religious leaders, Council of Governors and Njuri Ncheke." Tukuthomete u. Doris D arua, "Now it is time to embark on work. Put your differences aside and work for the Meru people, please. We are lagged behind." Nawe Elijah Thuranira akauga, "If our leaders cannot agree, then suspending this county remains the best option. We cannot remain in political war forever. Whoever doesn't feel good working with the current leadership, then let mwananchi decide." Nawe Anita Kiara akauga, "I pity the nominated MCAs. Their future in political is bright only if," oh, ni mheshimiwa akwariria, "if he can avoid pressure and influence from the external forces," akauga, "Make Meru have peace and you will have future in politics." William Kunja akauga, "Forgiveness should be an act, not mere words. So governor should be sincere." Nawe Dominic Mutiga akauga, "You can't make the county ungovernable through manipulating MCAs, yet the governor is very perfect according to mwananchi. Power belongs to common mwananchi and they have seen what is happening in Meru. Now the power is being taken back to the people. Whoever takes well and whoever will lose, let them accept. Otherwise, take this to the bank. If county is suspended, 80% of MCAs will go home and governor will win. What is the ground fact so far? Whoever wants to dare Kawira, let them do it at their own risk." Muriki Luka akauga, "Romano Mwito is the best political analyst in Meru County and in history of its existence." Rose Kanja Ntomukira Ntoikiara arua, "Narok County lazima nikuje nitoe MCA wangu, na mchezo, ako na mchezo sana, watu wengi sana hawawezi kuwa na MCA bila kuibiwa kura." Okay, don't know what you mean, but thank you. Hello, Weru. Weru, hello. Hello, Weru. Hello. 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 Hello, Weru TV. Hello, karibu turari na mukuru. Oh, mbita Thuranira. Thuranira, please, nisie sauti ya TV yaku, enda. Anko mbita Thuranira. Hello. Thuranira, nisie sauti ya TV yaku. Oh, na nkwenda kukwira atiri. Mheshimiwa Romano, nkwenda kumurikitha nari wakili ma MCA akwa ya kwenda kumpiswa. Nontu mea kiama kina sheria ikio no giakuna watho bwa kiama no mwanka gutwike ukawikirwa hatua kana uwe watho kuringana na kiama. Na kuringana na senate iria yeterere, iria yaumire na ara kwatwikire ngavana no keta aurie thiri. Kwa hivyo nkwenda mwandi ba icindi bareke guta ngavana na aurie thiri na antu bonthe no kinya bara bara antu bake nikenda betha bara kuno nikenda bomba gutethia Meru County. Nontu bakiagwita na njira kau nkwona Meru County itithetheka na ikaria thinene mono. Na kwa hivyo nontu bontu buu ni baurie thiri ukumbikana kiri antu bonthe na MCA na kinya baria bangi bonthe ba ome ya thirikari. Nikenda Meru yumba gutetheka, icunge. Thank you. Asante. Iboa. Hello, Weru. Sorry. Hello, Weru. Oh. Hey. Yo. Wi moyo. Kabisa, mukuru wawe. Ya, oi. Uri wa atia nandi? Oi, wao. Ii. Oi, wao. Ii. Ya, mheshimiwa. Au ketheka. Ketheka sana, baba. Ya, MCA. Ya. Awa, wa. Ya, meme, ma. Maua ima omi. Maua ma ome, ii, ma oma, maua mama. Ai omi. Amaua ma bwigete. Ito. Yeah. Ai, ya, we, wa. Juri, ya, jiaja. Ati, ya, utia. Awa mama, omu, ya, i. Ajo, ijo, ama. Uwe, ya, ya. Ya, ya, onye, mutie. Omumikie, ya, iwo, tie, ya. Ibui. Oma uciuria maisha ya weja, maisha ya weja agua. Miti yo ya igui. Aiu yo, iu wa. Tamba. Uya, uya, muta oi. Ai, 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 aji yo. Ai, ete, ete, i wa mi yo, ete ya. Na we ai, ete ya, ete i we. Oi, yo, oi, we ama, oi, nyama. Oi, ite ye. Ya we ai, ite ye. Oi, jo. Oi, ai, biti u. Ai, oi, oi, wa, ua, ma, ua, eti, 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 eti. Ma, mwiti, wa, ya, o, ya, o, mwiti, yo, yo. Ama, we, o, wa, ya. Ma, ya, o. O, ya, wijo. Awe, we wa iti. We wa majia. We, we, ye, ta, we. Oi, ai, oi, oi, ye, ta, we. Mutiye, oi, mutiye, o, wa, jo, ya. Umwe. Ya, ama. Ai, jo. O, omo, ujubwa, oma, yo, uya, oi, cia, ye, jo, ja, oi. O, au, iba, iba. Ai, o, ma, ya, oi, ba, o, yo, iti, ba, ba, jo. Ai, ma, oi, oi, ye, ta, oi, o, ya, bo. Okay. Oi, jo. Thank you, thank you, Moyo. Asante sana, mukuru. Asante. Halo, Weru. Weru, le? Halo, Weru. Halo. Hello. Songa. Mukuru. Era MCA ure. Turari na mbere. Urari na Julius. Yes, Julius, uri wate mukuru? Ura, era MCA uma Zoina. Etawa Kirinya. Kwiringa kifua. Ii, mantu jau akwaria akiuga baka bwania ri. Yatumbika kandi nocio tugaeta atia? Ii, na kethirwa mano sana, ii, muntu okwa muno. Uketheka. Next time, wikire inya baba, ni mantu. Okay, atuikie ngimwe. Halo, Weru. Weru, halo. Ichunge. Ewe. Hello. Karibu mukuru, turari nao. Ria Sami Kimirindi kuma Mumui. Yes, Sami. Ndiriuga, uni ikiuria nkwenda kuuria aki. Mbere ambo nketherie mukuru njie, ara no nketherie kinya mukuru Rumano. Ba uketheka. No nketherie kinya MCA ungi. Kirinya. Kirinya. Nandi kiuria kiria nkwenda kuuria Kirinya ri, na bukainyiria Rumano muno nontu ewe nka studio au. Sawa, sawa. Kiuria kiria nkwenda kuuria JR na inya mheshimiwa uu ari au ri, nontu nkona nakwamba ya ithili. Ndikuuria atiri, mama narwamire ana arauga akuromba urekeri kira ki bara bonthe akocerete. MCA bau atuera bayukirie mbere. Kinya kiumia gitithiri, igwita kuura bara bangi na ara Mombasa barari. Na kubangira mama otu ringi mantu ya mai mbere, batireterera kinya andika baro aromba urekeri. Yeah. Kinya bo ibare a makosa, antu bonthe abaromba urekaniri. Tukarwa weru ari chunge, mbere nkibanga buria tukarekanira nawe numbirwe nwitire ntitanga mea kinya nika nkira nkambia kuuria buria kinya ninkabwithi kwenda utangwatithie. Bwa mbere antu ba MCA nui Mombasa barai na ibarambie kuura bara bangi. Na era bakubanga i mantu buria bakaingainga bathuri ba mama. Aya, bungi, ntwethingi u bakuuria, nyowe narari, nuiko narari Mombasa. Nate kinya watamuromba urekeri, ka urekeri bwi njira imwe, ka mama e maraika wenka utuika nwa kuromba urekeri. Kinya bwi batere kuromba urekeri. Kou untu buria nkona ibu boya. Ni MCA baikua ukua, baikua county ikanticubo, ikanticubo ya thai. Uti MCA nyomo tucoke. Ka baeta buru, baeta nja, baeta kwinga mantu yo nau. Okay. Bongi chunge ankwire mama no Murungu na mathithio, irathithairia antu bara atethagia antu mea bariona makobe yake. Batikona muntu uratethagia atwiki kuru. Batikona muntu uria wita aratethia muntu atekeri title yawe andendere mama, Title itekie we, munda na aiti mauru na muntu ari na into akankarimika into biawe bionthe bia cibitari. Mama ake yamutethia, batikona bi baria bakoiria aki makobe, iyo bakoiria na mattress. Kuu mathithio jaria mama abwitakia iyo Murungu ailirie, buria ailirie Hezekia, arerekera ruthingo ruria retite okua. Arerekera ruthingo, araririkania Murungu mantu jaria athithitie. Murungu aramongerera miaka 15. Iyo yao kwona barikia mama, kinya bongi babatere uichuria, Mwenda Ithili aria u TV-ini wako werukire augire thaa ii twina seneta barakia na president ya thatu kiumia. Lakini aria akwelewa reka na CS akoona kwina Murungu iguru. Kuu mathithio ya mama iyo athiatire mwanka Murungu, iyo athiatire mama mwanka na age seneta, na inya thaa inya baeta ko bati mumbora i muntu akabitharikia Jesu. Ena miaka 15. Ii, bwega Martin, ibu nkuuga uu. Thank you, Mukuru. Ibwega. Asante. Asante sana. Now, Mheshimiwa Romano, Tharike itherere all over. Tia kawira aki. You don't personalize God. Mheshimiwa Irene Mukuba Mutwiri ari kwira ati we support suspension ya county kenda wa running mate wa governor. Wate kumenya waku. But that has been out, by the way. No, it's a ripe ni conversation ina uo. Where? It's out there. I've not heard of it. Utiumba umigua nontu you are There you go now. Irene okwira. O ntaigua story iu. Umigua na Irene. Irene ni umwe wa baria batumite suit ya kwia kuswear in Mutuma. So she's disappointed. So, nticoke sasa. Okay. Ntimucokerie kiuria. Lucy Mukaria, Mheshimiwa Lucy Mukaria ariuga, "Peace is not the absence of war unless we face our realities and get working formula and get it right. Fight we shall fight." Akauga, "If we keep insisting that our governance will take the Okolea model, I will dare say I support the suspension." So now, tukithiria nontu bwa thaa cietu nkwona wita muno. Mike Makarina naikitie petition kiri, Oh, yes. kiri High Court. Very serious one. Na bwa mbere bururu, buria akureana nabuo ni itua riria rarikirwe ni Senate ria kwonokia Governor Kawira Mwangaza. Number two, ariuga ati kinya mitaratara ya mbunge itathiatirwe, kuri na standing order ya Senate akuotite, I don't know, yenu ni 96, I think. So, na akuotite standing order ya Senate akiuga ati rwari rura ni rwetire mwanka to a day that was not gazetted. The 9th ya gazeti, 7th na 8th kwariria impeachment. But then, Senate itongeretwe ni speaker uria kinya wa Uthitangi, ariuga ati ni etire mwanka to the 9th yakilukire Thursday. So it is null and void. Makarina is one of the disappointed lot. Na atumite suti. Na atumite suti. So, na promise, bila promise, you know, Martin, bila butikumenya, impeachment hii, people had invested. Antu iba promise masisi antu manele. So, bachangire mbeca. Bwa ba Makarina na bangi barutite mbia nontu bwa bira be expected. But what there is, tukathikiria uria koti ikaua. But Senate niaugire kinya ukethira itagazetwe the following day, ibaugire, ntakwende nkua eti sheria no bwe ikaua, but I know that thing will be dismissed. The reason is, Senate niaugire bakendelea mwanka ba dispense this business of the day. That is what was there. No, so me, ntikwenda ku argue about it, but I know it's going nowhere. So those are part of disappointments. Bakwona they are disappointed. So abakuria tu, nura wira wa, You know, mheshimiwa, muntu etete arui, awate kamba, akawata kaiya, akawata, so Ndirona ri, Mheshimiwa Romano, ntethirwa ndi MCA kana senator, but I have seen, kinya gukia kwithirwa kwina rwaria ruru ruke extend mathaa, for example, motion no mwanka no mwanka motion irete. Yeah, so we never saw any motion ya kureta kwendelethia mwanka the following day, ira ni past that star, kana a gazettement kuma kiri Senate. Actually, what happens, ikiokinya the time, before time, it should, I think, should be by 5. Motion yo bati kuya yo ku extend. Yo ku extend. But now, there was another issue because they had said that mwanka ba dispense that business. But now, Iyo ika interpretwa i mawakili. Ntauga ankwanda buu, ankua mawakili will because I saw, there's a lady, ntikurikana riitwa riake, senator somebody, uria wakaririte giti kia chair, na athomere, athoma aua by 8, athoma order ya ntuku, aua by 11:50, nirio baku expect, nirio bakwenda kuthirania na mantu jau yonthe, but then it extended to 9. So that one, actually, kinya speaker wengwa, the speaker himself, naberire, "Ndenda bukara nthiguru kenda tubangania, after mwekuru uria nandi, kenda tubangania mantu jaja, nontu ekurukia thaa 6, nonga tu gazette another day." Niwe wengwa augire. Speaker wengwa niwe waugire, tumwita atia? So Makarina has a case. So, tukwona we ni antu betite aruya bakuria tu bia kugwatira. Makamba bakugwata nau njirene. Nandi kethira, menya, you see, uria tumba kwithirwa tukiendaga, kana uria tugwitikia, I mean, bunka agiti sheria, then i wishful thinking. Lakini bunka agi sheria, I mean, twi Kenyans menya itubwiri kwithirwa tukimenyaga nyumore uma. Tutibwiri kwithirwa twimidismissa. Ba, uni actually ka ndaigirue nani wengwa akiuga. I never thought actually no ikue kotini at that particular point. Nontu we wengwa augire, "We must dispense this matter before midnight. Otherwise, kaka, atuka forced." Na ingwitikia kinya Makarina mbuga ena ka clip kau akamata aikie naria. Oh, what people need ni interpretation. Ena players ciawe tu interpretation. Igajukia iketha ina iria twitaga precedents. So, ikumaanisha gukeja kwithirwa kwina nyumore jau kairi kabagatiga bathithie buria, kana nontu the law, kana mathaa ya chungu tu ya mbere uria tuga, no irwe inya ni ekurukirwe ni igita, kana iri kana debate ni iri kuthira, yani iri division. So, nandi at the end of the day, tu tutimenya, lakini nandi koti ikagita atia, lakini the truth of the matter, uni mbiji ni inya Amiru bangi nontu ibathikirite, ibaigirue Kingi wengwa akiuga, twarega kuthiria story kurio, guketha kwina issue. Na ninya ningwe ikithungutha ita mwanka the following, whatever, I was wondering what is going on. Lakini ntaiji ketha yomba kwa case. Yeah, mheshimiwa, mbere tu na ntuku nontu gichunki kia Sunday. Kieta Monday. Kieta Monday. Yeah, null and void now. Now, bura kuri kintu gitawa parliament, na kenda Mumiru amenya, yirawa is a house of rules and procedures. Na Mheshimiwa Romano akarite miaka 10. Is well grounded na matters cia mbi. Ntuku iria batwi Mheshimiwa Romano to discuss impeachment e Governor Kawira Mwangaza. Ibonere iri gukinya thaa 6. Mheshimiwa Jim Muchui narwamire areta a motion within a motion yo extend time mwanka tuthiranie na issues iria ciiki mbi, matters pertaining, mantu jaria jeki order paper. Ntuku iriku? Na uni ni ndari seconder wa motion iku, yu yo extend mbi time. Jim aikuthiria, aiku move motion, augire, "I'm asking Honorable Kirinya Mwenda to second the motion," na ndarwama nda second, nitia? Nontu thaa 8 ciitwithira. Eterani, mheshimiwa, I'm explaining. Eterani. Court ika decide. Basi you wait for me to finish, my brother. Okay. Now, atwerwa twakinya Monday na No, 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 etera, we relax. We relax. So issue ya Very court. Quickly, please. Relax. Yeah. Relax, mheshimiwa. Discuss an issue which is in court. Rekana haraka. No, Meru turi. Lakini tutitite Mombasa thaa ii twi Meru. Now, tureire. Wina nchuma. Now, batwi twa extendere nite, ni tontu Mheshimiwa Jim a notify speaker that time we wait. Na itubati ku move motion yo extend debate yetu mwanka tuthiranie na mbi, nio nite thaa 8 cietwithira ara tuta move that motion. Somebody agita court, akauga antu baya bendelere bakinya thaa 8, na thaa 8 order paper itikuthoma mbi. Impeachment motion ikuthoma into bingi. Sawa sawa. So, antu aba transact biria biukarikie order paper thaa 8:30, bambiririe ku discuss kintu kiti ukarikie mbi ki order paper. Therefore, Senate was wrong. Na mheshimiwa nakumenya akambia kuichitha na rungu rungu. Senate, Thank you, nontu bwa kwithira. Ukia kwithirwa kama ibukwenda thirite ne county ya Meru, then you should plead na Makarina arekane na, I know ni constitutional right yawe wita kotini, but I know you can also nio katiba ii, nio yutwira don't infringe upon right cia antu bangi. Nendi Makarina, nontu ma bwina cio itumwa, na ibanga. Makarina nendelee no pursue right yewe. By the way, what you don't know, gavana agiochindwa na ari na right ya wita court. Lakini kinya baatue turi county assembly, decision iria imikirwe ni Senate, kinya baatue equally, remember mheshimiwa, Kai babu sponsor relax, Makarina we. Etera bwana. Kinya baatue equally, kinya baatue equally, twina right ya wita court, which we did not do. Nontu itukwa room kintu kiwitwa mbi dialogue. Imbi ingi, what else county assembly Meru ibati kuthithiria? Include impeaching CECs? Nkwirire atiri, kwi mantu nkwirire ya Sansu, kwi mantu nkwirire ya Sansu, uwe Martin, and I am well aware, we nwelero, that mwanka bwatanukue. Ungwata? Mwanka bwatanukue bwikwa kando, ungekwa kando ara nambi nambi. Utimenya ukira. Iu endi ikambura, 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 urie ukiurawa. You must, it's a cardinal rule yendwa that when somebody comes drawing a sword towards you, you draw what you have. Utiambia umuinira. So, tutheke mwananchi amwe. So, mheshimiwa, maybe governor, kiri rwendo rwake rwa kuria thiri, naurie thiri na Makarina na hii story ishe. Makarina? Yeah. Makarina ari mbi, Ai petitioner. You see, now that is the mentality ngukura. Is an issue which Makarina naikirie nyuma court. And I'm saying, ankwire what is happening. Antu baa batetiki, they are in a state of denial, some of them. Na kinya MCAs betu, majority of them are satisfied. But kwina few radicals ya Kirainya and a few, bara bata accept. Na masters bo. Na masters, na bakiuga baina ma masters na PhD. Bitarandiko. Ire ikuthia atiri ara uma muri. PhD. Na uma ni atiri, Martin. It's a big issue. Mantu Makarina ikitie court actually is a big and a huge issue. Huge issue, umbikia, don't be surprised. Makarina agrantitwe orders ira wita ate, au seek, na Senate yeri nende we you gazette another 2 days. One, cia ku discuss afresh motion iwiku, yura, na uyuvutira afresh. Don't be surprised. That is your prayer, but, no, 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 it's not my prayer. Menya uni, Makarina inya aiki Mombasa ndari, ndi inya ntiraichi, ageta atia. Kinya menya no ithe bo ariri inya thimu. Nandi, remember, Makarina nambikitie koti ntigapishwa bwana. Sometimes, elewa ndeto inya tukiaria, we talk from a point of understanding. Uni Makarina neetite court, airia, uni ntigapishwa among three others, twari eheshimiwa bana. Nontu aua, nini, tari nambi, ntuyukirie mbi na mbi na. Nukwelewa? But that is behind us now. Naretete issue ingi, so nontu nambikirie koti, uni nkaelia merit na demerit cia issue iria ikitie court. It's a serious matter, nontu Senate, Parliament, County Assembly are houses of rules and procedures. Ibetire. So let the court make the decision. Let the court decide. Yes. JR, tukuna ntuku, but then please ncokere buku atwathiria. Tukinya state ira ya Governor Sonko ati kuri, you know, some departments kana functions cia county ibati kunenkanirwa, you know, kiri national government for peace and development, the unfortunate, delivery. The unfortunate bit ni uria, the only person uria umba kureta kuita ngugi, kuthithia uu, no governor. No governor. Ni nontu basically ka, kuringana na katiba, ka requestaga tu thirikari ijukie functions imwe. Kana maybe thirikari kana request, ku request no a request, lakini akarega, there is nothing that will happen. Nontu nukukarikana bubwega kinya Sonko neka asainire riria augaga kogiti or something like that. Itimenya ku move without his consent. Yani consent yewe, sorry, atitikiritie asaina, it is not a possibility. Thirikari itiumba kwija yuga uu antu kuuga inya Ameru bakuuga uu babaingi mono bakiuga anga yethwe metropolis or whatever it is, it is not a possibility, not unless Kawira wengwa aetikirie, asaine biria agusaina, auge, "This is it." Nacio nontu niyo question, yani it's a general whatever, imbi agaikia, babarege kuuga, kinya kiu kingi giatigara atiumba. Imbi akanenkanira, you know, those kind of whatever. Ija questions ira Ameru babwiri kwetha bagiciuragia. Na in all fairness, in your analysis, do you think that would help Meru? Ntikuthugania. In my thinking, ntikuthugania nontu ri, well, basically, tutiumba kuuga MCAs batiji uria gavana abwiri kwithirwa akithithagia. Menya, you see, problem iria yari o na Sonko iria nene kabisa, basically there was really nothing tangible iria yari ya going on. Na ni akethirwa e cibitari na aja utuku, egirite makoria, aringe nkundi nthingo, aja abute antu na aja, you know, all those kind of things, yeah? Baba, I would imagine, ontu ibakugeria ku address issue iu irio ya ma chief officers na nini, inkuthugania bakathiria au. Ara kwithirwa aki kwina thina ni ira nandi, tuge ketha ija toki itherwe ere ugaga gavana rimwe atirekairie mbuga muntu inya uria aekirite gitine, aita ngugi iria abwiri kwithirwa agitana, ndikeja aba gita buria. Lakini nandi nontu itukuuga, nu akiumba bado gwitikiria, ethira system iu ewe ni akwona ni bugie akwe ngugi na bado acoke mbuga aku micromanage, menya no yo ikagita atia, no yo ikaendelea atia, ka ukethirwa kwina any other option. So, niki uni ntikwona jeka kwithirwa yumba gutethia, nontu ja uni personally kiria ndi na issue nakio, as a development expert, nontu that is what is my expertise. Uni kambiji development ibwiri kwithirwa, itibwiri kwithirwa igitacha life ya muntu umwe aki. Yani ibwiri kwithirwa igitacha a community, right? Nontu bonthe i taxpayers. Na ibwiri kwithirwa ina u muthemba u ripple effect, kio giatuma wona kinya kwari na issues na Hustlers Fund, inya nandi teka issue iu yethira, nontu kweragwa i mbecha cia mwingi. Cigwita nandi uromba ciringi 500, right? Ukuromba ciringi 500, na ungi aromba 500, batuge bilioni 9, nkeja kwithirwa uuni ntikuromba, indi o minana ntikuromba mbecha iria. Nandi the question yethairwa ikiuragia, then how does that other person, uria utiromba we, ai benefit atia? Na maendeleo jabwiri kwithirwa jaja bautwi, utu twinthe. Kinya ethira thirikari ni bwiri kwithirwa ina iria ci tweta social welfare, welfare ja iria na cia 2000 pa mbuga family iria ina muntu mukuru or something like that. Iria nandi people understand. Yani, ti mbecha cietu cijukitue, eka twetikaniria twinthe nontu ndina, kwina akuru be nturene na au, bete bagite atia. So if it's not under social welfare, tuge kiti, then it does not qualify to be called a development expenditure. You understand? Yeah. Nandi in that particular case, nio nkwithirwa ndi na issue, ka tuge for example, kinya gukethirwa kwina policies cia ng'ombe, kethira ija ng'ombe jeria, iria ejanaga, uni problem yakwa ni ati, ka tuge ugwe ukujukia ng'ombe imwe. Na ntirauga akaejana ng'ombe ni nontu menya na kuthithia u na Okolea. Ethira na kuthithia na Okolea, naikie nteto iu cionthe cia ng'ombe kiri Okolea. Lakini nandi kethira ija nyuma uria ng'ombe imwe, weja utume kiugu kia ciringi 70,000, ucoke ugure ng'ombe ciringi mbuga 200,000, kinya kethira ni 100. Ucoke buthingatane ngari 20. Bwitite kwejana, nontu me have seen it. By the way, Martin, si ti kuuga irugono, I have seen it. Ngari 20 cionthe cia thirikari, na iciikiri maguta. Gatuge kinya ikethirwa irinyua ngiri, ngiri inya, gati kuraja, ngiri, ngiri iu already is another 20,000. Tucoke tutare man hours iria antu bau bonthe, officers bau ni baringithirwa bagita something else somewhere, na bena muchara na ijo kuriwa. So, oringanira mathabu jau, ukona muntu umwe aikirwa ciringi 200,000, kana ciringi 300,000, na at the end of the day, uti effect ikethirwa inayo ki community ya antu baria inya immediate. Uti yo ikethirwa ina effect kiri antu baiku, kiri antu ba area iu. And those particular people bena other issues iria bomba kwithirwa bakienda kugita atia. So, nkaimagine atiri, atukaeja kienine kia kinoru. Yani policy nkugira. Tukauga, for example, ngari cirio cia thirikari. Tukauga twitite antu 50. Kenda nteto iyo tumithithia ntuku imwe. Tukauga twitite antu 50, twina ng'ombe 50 kienine. All what we need to do is tubaere ng'ombe kienine, tucoke tubane, flag them off, baikirwe ng'ombe ciao nturene na au, antu benderee. Itikethairwe i story cia every day, twitite kwejana ng'ombe, twite, antu atwitha tukithithagia nteto ingi. Na ni nkaimagine, uni that is what I would, kinya thaa itukwenda utethia antu nontu ibabwiri utetheka, twachwa more better way iria tugatethia niyo i those people. Na ntithwa ndi na problem neu. Na number two, tukethwa twina analysis, a proper analysis ya kethira muntu uu akomba kurera ng'ombe iu, kana atiumba umirera. Na akeja kwithirwa atikumba kumirera, tumutethie tu, Tumunenkere inya etha imbecha. It doesn't really matter. Ugo utiona kinya, etawa atia? Kiraitu, sorry. Ingwenya i Jumatatu. Kinya Kiraitu naeja na bikibiki, akaeja na nyomore cia kuthambia ngari, anga, na ti wenka. Ugena maki muntu ja Njuki na aria aeta akaikuru mitambo ya kuthambia ndengu na gupaka and all those kind of things. That, iu gintu kiringithagia community. Nontu ndeta ndarima ndengu ciakwa, kinya nkethirwa nti mumemba wa gikundi kiria, ndina naria ngaikia. Beta bajukie, bangurire, bapake, baikie naria bagaikia, bone biria bakona, na bomba kwithirwa bainguraira na mbecha inyingi nkuruki. Nkuruki. My thank you very much, Mheshimiwa Romano. Tumalize hii story. My parting shot. Yes. My parting shot ni uni uria mbumba kwira Ameru, ara onthe bari, tu support process ku dissolve county yetu ya Meru. Nontu inkwona yaka thiri itiia kuringana na miario ya mheshimiwa. Inkwona yaka batikwenda thiri. So let us support the process. We sign karatasi kau waigua kainturene anywhere. Yukia kibande, ita wikire signature eku, then twa collect, twike to the relevant authorities, and we believe county ino i dissolve na tueta by elections. MCAs tutaangalia, wananchi wataamua. Wethira, you know, barua gavana no onanie goodwill na wita DG bakaraniria and then they make that talk public. You know, Bwana Martin, goodwill ii, bure expect yake yuma one side. Yeah, because goodwill should, the law says. You know now, butamwe inya time. Immediately after impeachment, aikui ya Kimeru, bakulukanire aba betite Mombasa. Kathe ya Mombasa, we. Ya Mombasa ni thina, babu bauire thina e Meru ibati usolverwa Meru. Imbi biatumire bumikie Senate. Me in the first place, bauite thina e Meru ibati usolverwa Meru. Why did you take it to the Senate? You know, so, tubati kumia time. Na process niyo ya ku collect signatures, kana eku suspend county, ti e governor. Governor karaugire tu, she will support it. Support, yeah. So, ni wananchi, ni groups na muntu witolea ya uuni, uuni meandeira hiyo kawaida. Ingwitolea uuni mbua, I'll tell people to sign. So, twa sign ciana ara tukenda assistance ya governor, tumwire governor tukwona signature cia no, tutethia na. So, ti governor o collect signatures. So, ti governor ukwenda u suspend county. I wananchi ba Meru kuringana na thindo iba kuona, bo bamwite mwera. Governor said she will support. And iu nio miario ewe. Na u aka roll out Monday na yukinya. Now, my parting shot is, one, itukuninde a working county, county ikaumba kuguna mukari o Meru, nontu mukari o Meru no agu fund activities cia governor na cia executive. Therefore, ituku need governor aumba kwithira ena conscience, ekwona that antu baa bakumia for long, na nobo bakuria taxes ii, na ibaku need kuthithirwa into kiitwa sustainable development. Na number two, mbire akari ba Meru, there is no fully constituted IEBC irio yumbikia ku verify kinya signatures iu bukuuthuranithua. So, bukaritithua ngui cia nthu ni faction, Kawira led faction, iria ikuuga bauthuranie signatures cia ku dissolve, whatever that means, county. Nontu nendi, kinya Mandera is an example. Guti IEBC iria wita atia? Kuringithia. Eku verify signatures. Governor na come down to her senses. Come back to your senses, governor wetu. Some of us love you so much. Tukwendete muno and we want you to succeed. But will you listen? Ukenda kuthikira counsel ya bara bokwira this is the right way, nontu bati ukuinira. Na finally, nkanie governor tabia ya kuthikira election losers bara bacindirwe kura, especially, nukwona thaa ii ndi a surrounded with cabal of election losers bena hangovers cia bura kura cietire bura, na itului baritikia uguo county ikaa suspended, beye barombe mbi, beye barombe kura ringi, na still the same fate awaits you. Kunendi nathikire sober, antu bara bonthe cabal iria imuthiatite nyuma, Martin Otirio ekeeya inya ntuku imwe county assembly imukulukirie supplementary budget. Uti ntuku inya imwe muntu aluzire election, baria bonthe bamusurroundite purporting to advise her. Utirio bakeeya inya ntuku imwe bamukulukirie budget, bamuthithiria anything iria ikwenda kuthithua i county assembly. No 69 members ba county assembly ibo bamwita atia? Bamuthithiria. Therefore, akeya come into terms that reality. Akeya kuelewa antu baria baluzire nini cia MCA nambi nambi babo onthe, the best they can do ni umuchiiriria akithithia press. But when it comes to real work, ngui yongwa iria ikwenda county assembly na county executive, baba okwa no muntu awitwa MCA urai county assembly no ambikie utethania noe. The rest, it's just noise. You know, I really fail to understand. Kwi yo nkurira amwe, mheshimiwa, na ntikwenda kwambiria rwari rungi nontu it's way past time, eh? Lakini, so you'd not support suspension ya county, right? Because it is not possible currently. Still, kwina petition ya kuimpeach CECs. Yes. We will look at it onto within our powers, twamiailia. Na butikwenda utongeria bwa Governor Kawira Mwangaza. What really do you want? No wauga tutikwenda utongeria. Because you impeached her twice. Because twamwimpeachire nontu na kuremwa atikuumba. Martin, ni atia ka tukauga atia? How many times do we say? Precisely. Kawira atikuumba. That is what precisely I mean. So, na irio tukuuga atiri, what we say, when we say, kara nthi na ara, thikira, kara nthi na ara utikuumba wonwe. But she doesn't want. Na ara utikuumba, tutiumulauma nontu bwa kuremwa. Twimulauma nontu bwa ri, Martin. Mheshimiwa akwira the only option ni suspension ya county. Yeah, we proceed, irio nao tukuuga atiri. Invoke Article 192, tuendelee. Irio tukuuga atiri, irio tukuuga atiri, Martin. Nobody, you know, by the way, wacha nikwambie, nobody is afraid of suspension. Ka tukwaile realities. Alete mapema. Nuigua? But we only saving time ya mwananchi, ya uchumburwa akira wathithia u na u na u, whereas itukumenya signatures ii, kinya IEBC ikuverify iti mbi, iti yo. That is the reality. Thank you. But if they can, please proceed. Okay. My friend, kuri antu bakuria press ups thaa ii. Ciigitige nini? Nuigua? Watu wanakula press ups, my friend. Uni ntachindwa. Ituraigua inya, ta uni ntachindwa, inya twajoka ground-ine, uni ntiuga ngachindwa, ntiuga ngachindwa, ntiuga sorry, ntachindwa. Na ni wengwa nakuwa master wa ground na mbi. So, if it can be suspended, the better. Tego wandiki na nini? Na Thank you. Asanteni sana. Na ni parting shot yakwa ni nthome comment ijiri ithatu kiri Facebook. Munene Roni arua, "Jambo Martin, salimia Mheshimiwa Kirinya. I fully support his statements. Viongozi waache Kawira mentality ndio Meru isonge mbele. Leadership is all about coming together and make decisions that are for the best interests of the people of Meru. Not saying how you seek apologies and the next day you are on radio purporting to dissolve the county. Kawira Mwangaza and the term leadership should not appear in the same sentence." Nawe Barry Junior Kawao Mweni, Kuruba Kirira. "Greetings to JR, the hero of our times, Kirinya Mwenda, and my friend Romano Mwito. I am looking forward to a very sober debate." Iria twathiria na asante sana. Zakayo Thiina akauga, "Weru TV, hello, ni Zakayo kuuma Mbeu Ward, maoni jakwa, county ikuwe dissolved sababu yangu Senate hawakutumia ukweli." Asante sana nontu bwa kwithirwa wina batu kiri mubango wetu nkia siasa utuku bwa narua. Now, we look forward kiumia kietu gukuma nontu I understand mbunge ni icokete ya county. Na ndirirwa from very reliable sources ati MCAs ni berigiri kwithirwa bakirita a press statement maybe ya kuua bura bakwenda gwita na mbere moving forward, ni untu tukethirwa tukirigira kwigua na ata bakethirwa bakiua. Na maybe Article 192 na Section 122 ya County Governments Act na Article 192 ya Constitution ya Kenya, maybe ika invoked kana yatumika au twite na mbere, iu ni kwariria mantu ya suspension ya county, ira bamwe bagwita dissolution. Lakini yani mantu tukwirigira moving forward, na saini yita na mbere kwithira ikiuthuranua. Asante sana nontu bwa kwithira wina batu kiri mubango wetu nkia siasa, kiri bara bonthe bombithitie mubango uyu kwithirwa yuikinyanira, Jeremy na Ken kiri kamera, asante sana. Purity niwe mwerekeria mubango uyu kiri transmission, tukari na murembo witwa Ndunge Graphics, take tutara ngui nthongi sana itawa Kevin. Asante sana. Na muthuji munene wa mubango uyu etawa Marete kana Captain. Uni mbitawa Martin Wechungi Ondula, asante sana. Tukubana rwa tukari na JR, mukuru wa kiama, ni mutaalamu wa mantu ya kisiasa, muthuji wa mantu ya kisiasa, Mheshimiwa Romano Mwito, former MCA na MCA wa mbere wa ward ya Kangeta, na Mheshimiwa Kirei Nyamwenda, Bishop of Hope, ni MCA nominated wa kiama kia Mbas. Good night. It's been real. For real.